Zei can hen kan tuar rih lai, kan rampi Cung bik ah in Ngaih awk ṭhat ṭung lo, ngaih awk ṭha lo, aw chuak lo. A dang van thleng te bi. Ce a dang van thleng o. Please. Ngaih awk ṭha lo, aw chuak lo. Live ah aw sok lo ma? Aw ma chuak lo live ah. Ita cang. Ci aw chuak ko lo, a dang van thleng ko. Zei dah cang? Nga lo, zei dah cang? Zei dah cang ka thei lo. Nangmah computer si kho men a ti kha vai ah Pu Thawng nangmah nih na van chuah hnik. Va aw phuntling hna nih semnak Lairam te cu dawh chinchin ve dingin zungzal an thangṭhat. Lunglawm in zai hlah sa u sih kan aw ngei lei caan dongh hlan tiang. Aw Lairam te na dawtnak thawngin ṭhangcho chin seh. Kan hawi ramdang bang pi le pu hna chan ah zu sal in caan saupi um hmanhseh Pathian dawtnak thawngin khat le khat dawtnak he pengtlang thleidannak um lo kutsi in kan ram le. hna chan ah zu salim caan saupi um hmanhseh Pathian dawtnak thawngin khat le khat dawtnak he pengtlang thleidannak um lo kutsi in kan ram le miphun ca hmainor zuam chin si. Aw Lairam te na dawtnak thawngin ṭhangcho chin seh. Kan hawi ramdang bang Lai miphun cu khoi kan um zongah Pathian ṭihzahnak he felnak le zuamnak he dinnak he nung kan si. Kan ram dothlennak thazaang cam buin vaurawng nih an au chin hlawhtlin um hram seh. Aw Lairam te na dawtnak thawngin ṭhangcho chin seh. Kan hawi ramdang bang Lai miphun cu khoi kan um zongah Pathian ṭihzahnak he felnak le zuamnak he dinnak he nung kan si. Kan ram dothlennak thazaang cam buin vaurawng nih an au chin hlawhtling um hram seh. Tuzaan zong Pathian zaangfahnak thawngin Vaurawng team hika kan rak kai ṭhan i tuzaan ah Vaurawng team hi hmunkhat ah a rak ṭhumi hi Reverend Za Thawng Cin CBC USA in a si. Cun CNF CNA in Pu Htet Ni a rauh hlan ah a rak lut lai i cu tuzaan ah Vaurawng team he hmunkhat tein kan miphun dothlennak caah thazaang mipi he chuahṭi dingin hmunkhat ah tlang kan rak au lai. A rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Kan dothlennak ah lam harsa tampi a chuak chin lengmang i mi cheukhat caah cun thazaang der i lungdongh zong a fawi. Sihmanhsehlaw kan dohmi ral kan tei hlan lo doh a herh caah ahohmanh thachiat i senh a si lo. Ahohmanh dircawn zong a ngah lo. Cu hlan i kan kal ning nakin kan tlik ning nakin rang deuh le cak deuh in kan tha kan chuah i kan kal kan tlik a hau. Nihin ni tiang Zinghmuh operation ral i dohnak ah Pathian nih kan ralkap hna a ven hna a umpi hna i cu Pathian nih a vennak hna le umpinak hna kong cu tuzaan ah Pu Htet Ni nih hika hin mipi sinah update zong a rak kan tuah te lai i a tangmi caan chung zong Bawipa nih lam a hruai hna lai i tutan i dohkahnak ah cun kan ralkap nih teinak nganpi an hmu lai timi kha zumhnak in ruahchannak kan nei. Zeicah Pathian kan lei ah a ṭang ko ti kha kan hngalh khawh. Cucaah cun Chin mipi dihlak ahohmanh kan dothlennak caah teinak kan hmuh hlan lo kan thazaang derter loin hmai ah kal in thazaang chuah chin ko hna usih ti kha van chim ta ka duh i kut a samh lomi vialte hna nih zinghmuh operation caah kut samh dingin zaangfah zong kan van in nawl ṭhan hna. Atu cu kan khuallian donnak hna le mipi hna lunglawm tein kan in donnak hna a langhnak caah biakku nih hla a van kan sakpiak lai i cu hnu in cun kan program kan van ot ṭhan te lai. Hello, Pu Mawi kai lawm. Atu hi ka rak sak dingmi hi na tuar lungfak hlah ti sila phuahtu hi Samuel Hrat Pung si. Kan Lairam hi cawi le thlir dom kho loin chan karlak ah zei chan hen na hram maw Lairam na cawm na ken fale zong na ram ah tling ti loin miphun dang le ram dang ah ni le thla an rel na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw Lairam Ṭuanzai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Fingrei ca lai hngak lang in leng le val ṭha tampi cu an nun tiang an pek ram le miphun dawt ruangah thi cio cio nu sal pasal kam hlah ram caah an ti Lairam hlei a ho kan van ti na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw Lairam Ṭuanzai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Onnak hmun i ciam the hreng le maw than kong fiang fai va zun tleng in nan hram nak ni khua caan a sau cang kan hluan e maw lai mi zong zalennak hmu tuan dingin ni le thla kum her bai law lai lungrawn cio ah na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw lai ram Ṭuanzai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai ni le thla kum her tuan law lai lungrawn cio ah. Kai lawm. Paybank paybank kha atu hi hlasak dih le biachim dih paybank biatak tein kan van in cinh ṭhan hau la. Kan van philh pah lengmang i biak khu kan i lawm tuk. Na lasak ngaih hi an i duh. Zingka zingka cu nangmah ta bak si hoi atu bantuk kan rak chim tawn lengmang cha khan vawlei cungah zingka hlasak tam chuah thawh ka i hlasa tam cem bak na si lai kan ti lengmang kha a thiam cem zong na si lai kan ti kha tu hi kum hnih bak thawh chuah khel ah hla na kan sak piak khoi kan i lawm taktak. Pathian nih damnak an pek na dam peng kan i lawm. Pathian cung zong kan i lawm. Siah cun hika hin tuzan hi CNF CNA lei in Pu Ṭhet Ni zong Salai Ṭhet Ni zong a rak lut cang i kan sinah a rak ṭhu cang i kan i lawm taktak. Manh lo taktak in a kenkip lo ah meeting le a herhmi rianṭuan ding naih an naih cuahmah lio ah atu hi a van kan tenh ta mi a si i Hawi deuh tiah hika hin Pu Ṭhet Ni ka van sawm hmasa lai i anih hi a line zong hi a rawk khomi si caah tulio kan boruak kan ral doh ning le tete krong lei ah thil a cangmi update mipi sinah tuah herhmi tete tiah a ruahmi te kha a van kan tuah hmasa ta lai i cu hnu ah cun hika hin biadang tete i ruahnak in kan program kan hon peh ṭhan te lai. Pu Ṭhet upatnak kan in pek na manh lo lio ah na van tenh caah kan i lawm. I atu cu nangmah caan van in pe colh usih. Atu hi minung 1100 tluk nih live ah an kan zoh cuahmah a si i mi an tam ko. Cucaah cun zalong tein caan na hmang kho. Hello tampi ka lawm. Vaurawng nih dongcat lo tein ram le miphun caah hitin hin thazaang nan ra chuak pengnak cungah tampi ka lawm. A toinak in chim ko usih law. March ni sarih ni riat in Kale in ra chuakmi kan ralhrang pawl cu Falam in atu hi an ral le Thlanrawn le Tar kar ah khin an um lio si. Tu Falam in tu tar kar tiang hi zarkhat hlei cu an rau cang. Hi kar ah nizan zanlei hrawng kha cu i kahnak kha fak deuh in khin a chuak cang. A hnu a hmai in kan ralkap pawl nih an kulh hna i a hnulei in kan ralkap sniper pawl nih khan an kah. Voikhat an kah le pali an thi. Voihnihnak kahnak a chuah tikah pathum an thi. Hmai a fongmi ralkap bupi kha padeta mine in an puak le cu hnu ah cuka cun an thi hlei ah a tangmi kha lamcung hawr ah an tliknak ah an puak hnawh hoi i cucaah nizan zanlei kha cu kan thei tiang kha cu ralhrang 22 cu an thi. Hliamtuar le vei kha cu Falam lei kha an phorh thluahmah ve ko ti kha zumtlakmi nih phone in a rak kan chawnh. Cucu si. Hi, hi hnu hi cu kanmah Hakha le Falam kar ah hi fak deuh in khin kahnak khi a fak chinchin te lai timi ruahnak kan ngei. Thantlang Hakha lei in zong kha an ra chuak kho. Cucu timhtuahnak kha ṭha tein cun kan ngei i nihin tiangah Kale in a ra chuakmi ralhrang cu Hakha le Kale hi nikhat lamkal asinain atu hi ni 20 hlei an rau cang. An mawṭaw hi ṭha tein an vengh i tutan ah an ranak hi cu an tactic hi a vung thleng. Mawṭaw cung um ti loin mawṭaw security caah lamhlat pi in an kal tikah an mawṭaw hrawk hi a vun har pah ngai. Zeipaoh va siseh, a mawṭaw nain a minung kan ral kha doh khawh kha biapi deuh caah hi ahhin kanmah lei Pathian thawng in kan hin kan mipi thlacamnak a si. Kan mipi nih hi bantuk in chaw le va lei siseh thlacamnak siseh kan ralkap pawl Satan ummi pawl an theih tikah an i lawm, an hna ngam. Nizan hna kha cu hika hin meh mipi nih a kan pekmi caw kan thah le spher kan ralkap nu pawl nih an car le fun tein an fun le cutin cun Satan he naute nautan he kan vat aw ka tin khan mah le mah tha i peknak hihi kan mipi nih pekmi mehhang a si. Tin ṭha tein ca te kan kuat hna le cutin cun atu hi kan doh cuahmah si i zeipaoh va siseh law nihin tiangah kanmah lei kan him, anmah lei khi an fak ngai. An fak ngai caah a chung thawngpang kan theihnak ah vanlawng kha kan bawm u ti kha si i nizan hna kha cu vanlawng hi cu nifatin te nawn in a ra ko. Nain kan naule umnak anmah umnak hi aa naih pah tikah bom thlak ding an zeuh ko rua. Khatin khan bom hi cu a kan thlak lem rih lo. An ra thlak kho. Cu dirhmun ahcun kan si. Cun kan hnulei i Meindat thlanglei Laitlang in motor 80 a rak kai ve an timi kha a cheu khu cu Meindat kha an phan i an kir. A cheu khu cu Meindat phan hlan ah Thiling Kangkaw an rak kai i Kangkaw in hika zi u lei kha an ra. Ti nain anmah hi motor hi 28 30 hrawng si. Ruatnak cu Kangkaw lei in Hakha hi an rak kai kho ti hi ruatnak kan ngei. Sinain Kale Thiling PDF le kannih kan ṭuanṭi hawi YPDF zaw pawl hi pawl hi zeimawzat kanmah nih kan support mi an si i cu ahcun an ra denh ve hna. Tikah anmah hi an cei ngai ve. Cu ah cucu an thazaang hi a derthawm ngai ti cu kan theih. Cutin cun si le atu thar chung hi cu hihi an ra tuah tawnmi si. Tutan hi cu an hriam le an kuan hi tam nawn hi an ra phawn men lai ti khi ka ruahnak kan ngei. Tu zong Kale ah khin civil motor zakhat hrawng kha an i auh cuahmah ti cu kan thei le zeidah an tuah lai hi kar kai ding maw zei maw ti cu kan thei kho rih lo. Cu dirhmun cu si. Thlanglei Matupi kannih kan naule tamaha ti an umnak hmun lei zong cu Matupi nih a chuak i ah zeikha te hna a phormi sikku te hna tatching te hna a tuahmi pawl ah kan i kahnak kha kan tuah ve le an tayin hmu khu cu hna maw pu maw a thi maw kan thei lo. A chan cu kha hmun ah helicopter he a ra tikah pakhat khat cu an upa hi pakhat khat cu a thi maw hriam maw pu hna hna maw pu cu kan thei kho lo. Khi ka le zong kahnak cu a chuak ve. Cutin cu kan si. Tidim lei ZRO i kahnak kha cu atu hi cu a dai rih. Cutin cun kan dirhmun kha a si rih. A zei si ah martial law hi a chuak cang tikah kan ram ah thazaang hi an ra chap deuh kho men. Chan cu nizan i Mei Aung Hlaing nih Tatmadaw nih bia a chimmi kha nan thei dihmi si. NUG ciamphet le a ciamphet aa kommi pawl hi cu pin pin than than a ye yu me ti cu a si le i kahnak cu a chuak rih ko lai. Asinain hi nan a ping than deuhmi hi cu an tuah ding cu kan thei lo. Vanlawng khi a hman cang tung i a ping than deuhnak hi vanlawng maw a tampi deuh ra hnga ti kha cu chim khawh si lo. Cucaah pin pin than than a ye yu me timi hi cu kan ṭih lem lo, ṭih lem ding zong si lo. Hi ning hi a si peng lai. Asinain kanmah lei ka thazaang kan chuak peng i lungthawn in kan dir peng a hau. Kan chim tawnmi dong tiang i kan ṭangti lawlaw a hau. Lungdong hlah usih. Kanmah hi ka ummi pawl zong kan lungdong hrimhrim lo. Kan ram mipi nih hlan cang. Chaw le va kan pek. Cu he ral kan doh. Zei paoh si ah zei ral hmanh siseh kan mipi nih kan hnu le a kan dirkamh tu ahcun tei hrimhrim. Cucu vawleicung ral kan zoh tikah Vietnam zong kha zoh law zeitluk USA nih vanlawng hi a phomh hmanh ah mipi an ṭangti ko cang ahcun a zeitik hmanh ah a tei kho lo kha. Khakha thazaang he i lak usih. Cucaah mipi he ṭangti hi a biapi tuk. Kan ralkap hi nan ralkap kan si. Hi ka ralkap a simi vialte hi mipi ralkap kan si. Nan thinlung te ah rak kan chiah piak u law fak tein kha thazaang hi lak rih ko usih law timi hi toi tein chim ka duh tampi Ka lawm. Pei phil hlah law kan i lawm. Hi tluk manh lo lio ah mipi sinah siaherhnak he update thawngpang tete kan chiat kan ṭhat kan thazaang kan dirhmun kan sining tete a van kan thanh khawhmi hi zeitluk in dah kan ca mipi caah lunglawmh awk a si. Thil fawite a si lo. Atu bantukin thil a cang cuahmahmi kan sinah kan pu bik a simi nih hika a van kan thanh khawhmi kha a langhlat i Facebook chung i online tete i thawngpang an ṭialmi tete kan relmi zakhatnak in hika hin official tein chimnak nawl neitu phuangnak nawl neitu nih ṭha tein thawng an kan thanhmi hi zumh deuh dingmi le a herhmi le kan hngalh ding ah aa tlak taktakmi thawngpang pawl cu an si cah khan kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Mipi zong nan i lawm dih. Tu hi mi tampi nih nan kan zoh i kan i lawm i a herhmi tete hal awk tete kan hon neih si le kan van in hal ṭhan te lai i caan lakar te ah hika hin Reverend Zathawng Chin ka van sawm ta lai. Amah lila zong nih Pu Ṭhet sinah hal ding maw, lawmh bia maw, thazaang peknak maw, chim awk zong a nei ve ṭheo lai tiah ka ruah i ka rawng lei ca zongah ra i doh lio cuahmah a si caah atu cu Reverend Zathawng Chin ka van sawm lai. Hopo nih nan theih cangmi si a bia ngeih a nuam, bia ṭha ṭha a kan chimh khawh i nangmah caan selaw Sia Thawng. Selaw vaurawng ah thar in kan i ton ṭhan caah khan ka lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun a hleice tein ka hin kemh lei in Pu Ṭhet zong kan ṭhu ṭi kho i ka lawm. An thaithawh ka hrawn lengmang mi sin hna kaw tangka kuat ṭung lo he an hmai cu ka khap lo ngai hna he. E ka hin kan i hmuh khawh e dam tein kan hmuh ca zong ah Pu Ṭhet zong ka hin ka lawm tuk ti kha van chim ka duh mi si. E a kei zong rian kong ah ka buai thlak ngai ve nai hrawng he. Zei le zei khi dek keimah buai khan ka buai ve, vaurawng zong ka hmuh khawh lo nak sau ve. Zeidah cang ti zong thei lo pi bakin tu zan ka hon i thawh ve. E ka kei ka ca cun a sunglawi ngai ti kha van chim ka duh e. Zahan kha Rungtlang ah tlawmpal ka han ṭhu ve i mah i Rungtlang zong i ka chimmi tlawmpal kha tuzan a zoh lomi nan tam deuh lai caah khan vaurawng a van nolh ṭhan ka duh ko. E atu hi ral kum hnih kan hong ral nih a kan tlunh hi biapi te ral kan doh hi kum hnih bak tling ko. Pasal kum hnih bak Laimi nih kan thazaang kan van i rengh ve, kan tlik ve, kan ṭhuat ve tikah a fit setsai lomi cu thadongh kha lei zong kha kan hong panh ve cun exercise taktak mi hna cu an fit chin thluahmah ve. Cheukhat pawl exercise tuah ha ha lo i line up rumro i aa telmi pawl cheukhat kha cu tahrolh i thlen nih phutfuar zong fuai te lio caan si ko. E kei zong he a minute 80 hrawng ah ngol mi ka lawh ling si tu he. Sihmanhsehlaw kei hi kum zahan zong ah Rungtlang zong ka hei chimmi cu youth director ka rak si ruangah ram harnak ah khan keimah politician ka si ruangah si loin CBCUSA rian ka rak ṭuan ruangah khan ram harnak ah kan nau le pawl i sandah an piah lio tein khan CDM chan in khan kei zong kha thawngpang ka hei theih ve mi ka hei chim i tuzan zong hei nolh ṭhan ka duhmi cu thazaang laknak zong selaw capo nih chuak pah zong si law ti ka duhmi cu kum hnih chung kan kalnak lamthluan kha a si. E kan rak thok ka khan CDF pawl he meeting kan tuah fatin te he a lar ngaimi cu Pu Pu Ṭhet nih van theih deuh lai i Sohlan ti sarua ka ti. Sohlan cawng ti ma si khi dik ral i kah e hnulei kan kir te lai ti zoh thiam cia kha hau an ti. An kan chimh fatin te hi ka dua mah kan i kah lio kha Sohlan na zoh cia lo cu kan thi dengmang an ti lengmang e. Ral kan doh ka kan rak thiam lo taktak mi cu kha hnu tawnnak hmunhma i zoh cia kha kan nau le pawl nan rak thiam lo ngai ngai mi si. Loklung i meithal lo bak i an rak i kah lio hoi hna kha CNA Solomon hme deuh nih khan a ka chimh i kan van i ṭhuat cuahmah lio ah hin Loklung lei patung no pawl kha Lai meithal an han i kel ken cio i khoi ralkap cu ka dah num kan kah hna lai te an hong dir cio i cu lio cun ralkap nih bawh bu nan ron kan fui hi cu thi dik ding kan si a ka do le soh ta rih ko si tiah kap lo pak cun ka sohpi hna ti hei chim duhmi cu a luan ciami kum hnih ah khan kan ral doh dan zong ah hin sohlan kha kan rak thiam lo ngai ngai. Cun Luanciami kum hnih ah khan anai Thantlang ka tlun ah biathar te an chimmi ka theihmi cu CDF revival a tlung an ti luanciami kum hnih ah khan CDF revival a tlung i khuami vialte he kan i CDF viar an ti mah Thantlang holh in cun maw Hakha lei zong cu ṭhiamṭhiam i mah kha nai ka va tlun ah khan cun ziah CDF hi hlan bantuk in kan tui lo bang ti zong kha agenda pakhat bantuk nawn in khin ceihmi khan a chuak i hei chim duhmi cu a luan ciami kum hnih ah khan a tak le a deu kha theih khawh si bak lo ho hi dah a ṭang taktak ho hi dah hi nunnak pek a tim taktak ho hi dah ram caah seh chih taktak timi kha a tak le a deu kha rak theih khawh si lo i CDF le ral thawh revival kha rak tlung ngaingai. Cun a luan cialmi kum hnih ah khan thil hme tete kan rak buai tuk. Cu khua e, cu peng e, cu tlang e, cun zeitin dah rawl kan chiah lai, khaka dah kan thiar lai, ho dah bawi ṭuan lai, ho dah training kai lai ti pawl ah khan kan rak buai tuk i riahnak hmun ma khuar hmanh ah hin nikhat ah hin hmunhma pasarih le pariat ah khan rak khuar a si. Cun hriamtlaih zong kan rak thiam lo. Cun hriam umnak hrimhrim kha kan rak thei lo e. Kha bantukin khan a luan ciami kum hnih ah khan kan miphun nih ral a tonnak chungin khan rak i timhlamh si. Cu tikah kum hnih hong tlin tikah kan thiam cangmi pawl cu sohlan kha kan hon hngak ngai cang. Aw, hi bak hi tuah si ahcun hika hin kir khawh a si hi timi sohlan kong ah khan hnu tawnnak lam kha kan hon thiam ngaingai cang. Cun ṭhutdirnak hmunhma sersiam kan thiam i atu hoi hna cu inn he lo he khemh ṭha tein kan ralkap hna nih kan kan Lairam kha fingtlang kip in rem tein an kilven khawh cang. Cun tlunkal tikah zongah kan i veng ngaingai cang. A hlan ah cun lungtang le thingtang le ramtang an rak tlik thluahmah sinain tu cu ṭha tein motor in cycle in lam kha himbawm tein kan zoh khawh cang i khuapi chung tiang hmanh ah khan tlunkal ah khan a him khan ah khat cang i ral rak thawhka ah khan kan rak buai bikmi cu facang tun za thum tun za thum in Thantlang Hakha peng ah i chia seh ti rak si tlang kip i va thiar ding kha kan thluak nih rak phan lo e zeitin dah va thiar si lai ti atu cu tirawl kong ka kan herhhai kong khan kan kan buai ti lo cun bu hme tete in ṭang ngai in kan rak ummi vialte kha atu cu aw bu hme te ṭan hi a ṭha sawk nain ral teinak taktak caah cun thazaang chuah dan hi phundang deuh kan chuah hau ko hi ti kha kan mit a kan auter i kaa lunghmuih bikmi pakhat cu meithal hi duh paoh in cawk khawh a si lo ti kha kan lung a hong fiang. A ruang cu hi ka van telh duh khunnak cu CDF kan chuahka ah khan hmunkhat te um ko sih ti khuakhannak ah rak dawn bikmi cu hmunkhat ah kan um sisi ah khan cun i zohkhenhnak har deuh lai caah meithal zong hi kan i cawk khawh sual lai lo. Cucaah cun kanmah khua lawng kanmah peng lawng kan ṭan si ahcun meithal hi khua ramdang ummi mah khua cio nan kan bawmh lai, kan i cawk khawh lai timi ruahnak kha kan rak ngei. Makha ṭannak ding caah lungrualnak kan dawnmi thil pakhat hi meithal herh tuknak kha rak i tel le kha lio khan cun meithal hi duh paoh in cawk khawh dawh si lo ti chim kha mihrut lawh rak si. Nain kum hnih kan hong kal tikah cun khakha a rak si taktak ko ti kha kan hong fiang i a ṭha ngai ka ti. Cun raltuk thiamnak ah kan hong ṭhang ngaingai. Meithal hriamnam zong ah kan ṭhang. Kan thiam lomi zeidah a si kha kan hon hngalh cang i ka von i lawmh ngaimi cu kum hnih chung kan kalnak ah khan zei hi dah kan thiam, zei hi dah kan thiam lo ti pawl kha kan hong fiang ngaingai. Hi ti ka ti tikah ralkap in si zongah, a bawmtu leikam in si zongah, zei bantuk dirhmun in, zei bantuk mit in kan zoh zongah kan thiam lomi zeidah si ti kha kan hon hngalh ngaingai. Cun zeidah ralrin awk si ti zong kha a kan hngalhter. Cun zeitindah thazaang kan lak a herh ti zong kha kan a kan hngalhter i kum hnih chung i kan cawn khawhmi, kan ṭhanchomi hi tuak u si law khi thil tampi khi a um hnga. Detail hoi hna ceih ah khin cun tampi chim awk khi a um hnga. Tacun point khatnak ah tuzan ah ka hin biaruahnak a rak ngaimi vialte zong thapek kan duhmi hna cu hlawhtlinnak ca hin a ṭhami theih lawng hi za loin a ṭhalomi, US holh in cun a uak lomi rak theih zong hi a biapi ngaingai ve. Ca kan cawn tawnmi Thomas Edison nih thil a tuah lio ah, electric bulb a ser lio ah vei tam tuk hi a tlolh le thazaang a lak bikmi cu aw mei sernak ding caah san a tlai lomi theory pawl tampi ka theih cang caah hin san a tlaimi ka neih deuh cang tinak khi si ti kha a hlawhtlinnak ding caah thazaang a lak ning khua a ruah ning lungput si. Cucaah cun kum hnih chungah hin kan hong kalnak ah hin duh ning zong in lung tlam kan tling lo kho men duh ning zong in thil a kal lonak tampi a um ko lai sihmanhsehlaw hi vialte a tlamtling lomi thil tampi kan hon theihmi hi hlawhtlinnak kan phaknak ding caah a vuak lomi thil tampi theihnak kan hong ṭhang ti ruat u silaw thazaang laknak ah hmang ko si ti kha kan tonmi chungin khan thazaang lak dingah khin ka hei in sawm duh hna. Cun atu lio ah hin theih duh bikmi biahalnak cu kan tei deng cang maw zeitindah zeitikdah kan tei lai ti kha question si. A fiang bak mi ka uar tuk mi cu aho hmanh nih kan hngalh lo mi hi si. O hmanh nih kan hngal bak lo zeitik dah teinak kan hmuh lai zei can dah kan doh lai timi kha hmanh nih kan hngal lo. Kan hngalh mi tu cu ral nih a kan tlun hnawh ral kan do ti tuang kha kan fiang mi si. Mah caah cun zeitin in dah zeitik ah dah kan tei lai timi biahalnak hi kan lakah a um lo awk zong ṭha lo. A ruang cu kan tem ngaingai kan thil zong a rit. Cun a duh zong kan duh lo ral thawh he daihnak cu hopaoh nih kan duh dih. Mah caah cun zei can dah kan rauh lai i zeitin dah kan tei lai ti pawl hi kan i hal peng ding cu a si taktak. I a balehnak tu ah hin a hong biapi ngaimi cu kei hi Kawlpa Min Ku Naing khi uar ngaimi ka si. Ka siang university ka kai lio ah hin Min Ku Naing nih teinak kong ah an halnak ah a chimmi pakhat cu teinak kan hmu deng cang maw zeitik ah dah kan tei lai timi an halmi a lehmi hna cu mah biahalnak he cu a hram zoh hau ti. Teinak hram hi khoika dah a um cu hram cu kan cuan maw ti kha zoh a hau ti. Amah nih tinak ah cun ral teinak cu mipi thazaang a um caah khan mipi pawl hi thazaang kan chuah maw ti kha kan tei deng maw tei deng lo tinak hram cu a si ko ti. Hi cu ka van i hrawm ngai ve. Cucaah tu tutan zong ah hin kan teinak caah hin zeidah kan i bochan lai ti hi biapi ngai ko. I CNF zong kan i bochan ko hna hnga, CDF zong kan i bochan ko hna hnga, meithal tampi ngei usulaw kan tei ko men hna lai ti zong khi kan i bochan ko hna hnga i. Ngaingai te cun teinak ding caah hin ralkap pawl an biapi hriam pawl cu a biapi taktak nain mipi thinlung tu kha teinak han a rak biapi mi si. Ramchung ramleng Laimi nih hin luatnak kan duh, ral kan tho. Cu tikah cun teinak hi kan hmuh hrimhrim a hau timi lungput ah khan kan zor lo dingmi kha a biapi tuk. Cucaah cun hi kan kalnak lamthluan ah hin dawnkhantu thil tampi, thachiattertu thil tampi zong khi a um kho taktak ko. Cu sihmanhsehlaw mipi kan thinlung chungah tei duhnak thlarau kha a kangh peng ko si si ahcun hi kan kum hnih lamthluan kan kalnak i tlamtlin lonak um sual zongah kan tlamtlinnak kan hman lai. Thachiatnak kan ngeih sual zongah thathawnnak ah kan i mer lai i cuticun mipi thinlung nih hin teinak hi zeitluk dah a duh taktak timi kha kan teinak hriam cu a si ko. Cucaah cun kanmah vialte hi zei si kan miphun luatnak ding caan zei bantuk thinlung he dah kan um thazaang kan i pek a herh ti kha van langhter ka duh. Mipi nih tei kan duh rih ko ti hi cu keimah nih cu ka hmuh. Mipi kan dihlak den in hi uknak tang um cu kan duh bak ti lo. Hi chung hin luat i mah tein zalong tein khuasak kan duh ko timi hi nihin ni tiang te cu kha kha thinlung pangpar kha a en peng ko ruah te ka ruah. Cucaah cun keimah nih cun hi ral hi nihin ni tiang hi step kan kai chin thluahmah i teinak lam kan hmuh ko ti kha ka ruah mi a si. Caah sau lai caah khan mah bial cu ka van in fun ko ding law kum hnih chung ral kan tho cang nu le pa u le nau hna nan re thei dih vau rong zong he zan ten te nan re thei cun a zeisi peng le tlang tete in CDF bawmtu committee tampi nan um a khua in a CNA bawmtu Chinland Club a lam kip in a zei paoh in ral do mi an um rawl chum mi an um i kanmah zawn hin kan ba dih i mah zawn ah van tenh ka duhmi cu nai Hakha ka tlun lio ah khan Hakha kan nau nu te nih CDF nih a ka chimhmi cu timin ral doh ah khan um pakhat lawng bel pakhat lawng kan ngei i ralkap zahnih caah rawl kan chum ti bel pakhat cun ti thannak hi meng hnih hrawng a hlat i zan khuadei ah hin bel 12 kan chum i veikhat cio an ei kho ti zan khuadei bak cu ti kan than ko ti hei chim duhmi cu ral dohnak hmanh hmanh in makha timit ral thawh lio i tlangbo i minung zahnih ca rawl chumh kar deuh dawh si kei hna hi cu kha rawl chumh bak lawng kha ka la hna seh lo fawi dawh si lo a har dih ko mah le zawn cio hin ral thawh cu a fawi hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw teirialnak toi tei duhnak thlarau miphun ca hmuitinh ngei bu tein hi kan herh bak timi a fekmi ruahnak Kawl holh cun khan yu chet he fek tein kan dir ko caah hin kum hnih chung kan kar hlannak ah hin kan tuah bal lomi thil kan tuah caah zeisi lungduh ning in thil kal lomi tampi zong um kho sihmanhsehlaw hi vialte hi teinak caah kan bawmtu ṭhiamṭhiam an si caah khan nu le pa u le nau hna thachia lo tein au selaw ṭang selaw kan khan yu chet cung kan i dirpi mi kan zumhmi cung tun fek tein um ko hna usih ti kha dotkhatnak ah van chim ka duh e tampi ka lawm. Mm. Payback ding kan ti kho hlasak dih le biachim ka. Atu cu payback a philhmi cu nan cal kan pe hna lai vai in Zoom chung in. Pu Van na lung na lungtling lai maw cu? Sia Thawng kan i lawm taktak nang biachimmi cu ngaih a nuam bak ruah khi thazaang a ba ngaimi zong khi kan thazaang hi vuk ti khin na kan damter khawh ko. Hi kan i lawm. Pathian nih aan hman ve hrimhrim le kan miphun caah lamkip in na rianṭuannak hi hopaoh nih kan theih i kan in lawmh i kan in bochan. Kan i lawm taktak. Asiahcun update kan van pe hmasa ta lai i update pek kha pek awk kan neihmi tete um ahcun update peknak van si ta sehlaw Australia lei kha kan nei hmasa cem maw zeidah kan lawh lai? Nei he. Ah. Kut piah rumro na ka chawnh na lung tluang lo ti tinak si tuzan hi. No. Pu Thawng te na bank na van kau kho lai maw? Uh, si bei Dr. Bo sin dah ti lo keimah sin ah a lut mi a hong um rih lo te tu hi. Uh, Dr. Bo hong kho ti dak maw? E mipi nih khan pei ah phone number pahnih kha kan chiah peng i kan bank kha ai khat le kha tikah khan Dr. Bawi kha hong luh khawh lo i amah sin i lut mi um si le hei ka theih piak lo keimah sin lut mi um rih lo. Oh, siseh, aha, siseh. Biak biak ku hi voi dang na na cawl cang ning hi zeitin dak na cawl khi serem in na thu lo i update hna na nei ma nei lo dak ka in hal ve tuah lai masa in. Ti te kan nei ah hin cun um dan kan thiam ti lo le. Vei kan mazing hnu operation sa khan Hualam khuami tok ceu sinin dollar 100 te ka van nei ve le cungah lawmnak tampi kan nei le ze upa hmasa cem ka sere don zapei thak pin beng piak hna usih. Kan i lawm tuk. Te. Tu cu Pu Mawi nih update van tuah ve la tuzan hi a ṭha cem ka si ko lai hoi hlan voi ah a santlai lo cem tuzan cu tu tiang an santlai cem ah ka van cang lai i. Ottawa i ummi an si. Pi Van Cer dollar 150 cun Pi Sui Tlem dollar 150 Zinghmuh operation caan ti pei bank piak hna si kan i lawm taktak a pe tawn pengmi an si. Pi Sui Tlem hna hi cu tuanbia miphun kong ah tuanbia a neimi si harsatnak fakpi rak tong cang i kan Lainu ahcun thongtla hmasa cem zong a si kho men amah nak hlan i miphun kong a thongtla mi kha an rak um lo an rak um nan ka theih lo zong si kho men i ka theihmi cun amah hi Pi Sui Tlem hi miphun kong ah le ram kong ah thongtla hmasa rak si harsa rak tuar hmasa mi si nihin ni tiang an nupa in an thinlung hi an ṭhul bak lo miphun kong ah cun ti kha van chim ta ka duh ko. Hi kan i lawm tak Bawipa Pathian nih let tampi in thlaw in chuah ko hna seh. Kannih hi vaurawng cu thawhlawm bawm te kha kan i put peng i mah kha nan rak sanhmi tete kha rel pah lengmang te khan kan caan hman ning kha si nan kan theih pah ko i hopoh nih nan kut kha rak sam law Pu Alec na nei el maw update zeital tlun zoh na kan phurh maw mah nangmah lawng na rat Oh, keimah he kan rak ko he. Ah, nangmah he. Hmm. Uh, al vaya che mipi kan zoh tu kha uh, tuzan tlawmpal te kan confuse deuh i thaizan khan cun uh, keimah phone number zong kha uh, hika ah hin bank pakhat ah kan fonh dih cang a dangdang in kal awk kha kan duh ti lo caah khan hika keimah phone nan ka kuat zongah khan Vaurawng bank ṭhiam a lut lai i tuzan tu hi cu tlawmpal te confuse deuh caah khan Dr. Boy phone kha a laklawh deuh caah khan tuzan update kan tuah khawh lo sual si ahcun kan ngaithiam law thaizing ah tha tein tuzan nan thawhmi vialte kha update kan rak tuah lai i Dr. Boy a phone zong kha tlawmpal te technology an si ve caah phone zong ca ai rawk khomi an si i Tlawmpal te a ṭha deuh lo, a remh lio a si. I nan kuatmi paohpaoh cu a tlau lai lo. Keimah sin nan kuatmi zong kha a tlau lai lo. Pa Thawng sin i nan kuatmi zong kha bank pakhat ah an lut dih. Cucaah cun a lutmi paohpaoh khi kan pathum in kan hmuh khawh dih i tuzaan ah hin ai laklawh deuh caah update tu awk ai laklawh deuh kho men. Cucaah cun tuzaan kan tuah khawh lo sil kan ngaithiam u law thaizaan ah kan in tuahpiak hna la ti kha theihthiam ding in ka van in nawl hna. Kan i lawm, Pu Alec. Si a rak kan zohtu mipi tuzaan ah US lei in kut samh duhmi nan ummi nan rak tuah khawh lo sual a si ahcun atu Pu Alec nih thawng van thanmi Pu Thawng, Pu Alec, Dr. Bawi nih khan bank kong kha ṭha tein an pathum in zoh khawhmi bank kha si. Amah balte cu hika hin a bik in kan hmanmi kha Dr. Bawi a si caah khan tuzaan a van luh khawh lo caah khan update nan rak kuat sual i update kan tuah khawh lomi zong le nan rak kan ruat thiam lai thaizan lei tu zong ah update kan rak tuah ṭhan te ko lai ti kha ka van nolh chih ta duh ve mi siseh law. Asiahcun hika hin biahalnak lei deuh ah kan van kal ta lai i Pu Ṭhet sin in thawngpang tete theihtlei deuh theih duhmi tete kan um sual si le Pu Ṭhet hi line ṭhat lio te a si caah tu hi meeting dang a tuah pa a van kan tenh pa i a hmai khah lo ngai sinain kan i lawm taktak biahalnak siseh law. Pu Van nangmah seh tuzan kutput na nei lo nain upa cem thotho ah. Siselaw kai cuh la ka van ti mi si tawi tein pakhat khat te ZRA kong hi min hnok ngai an si caah hin kan theih ning ah le an tlawm te ti kha si i zeizat hrawng dah an tang hnga i zeiti tuah dah kan i timh ti te kha van chim awk ṭhat ahcun van kan ruah ta law. Hello, tampi ka lawm. ZRA, ZRO hi atu India le Kawlram tiin ram hi in tuahmi hi si i khakha kan hnulei khan an theih bantukin an cawlcang hna khi a ṭha lo ruangah a si lai. Drugs hna te hna ti bantuk kha an tuah ruangah a si lai. Khaca khika in an base nak Manipur ram nih Prime Minister nih khan India Central le ZRO nih agreement nan ngeimi kong ah kanmah Manipur state cu kan i tel ti lai lo, kan chuak ti kha si i ka ti duhnak cu annih hi ram hnih in tuahmi kha va si i asinain kha pawl kha kanmah lei kanmah Kawlram chung i Zomi kan ti lai cu hi pawl hi an um ve. Hi hrawnghrang i a ummi pawl hi kan theihnak ahcun tutan nai i kan i kahnak hrawng ummi pawl kha kan i kah hlan ah khan Laitui ah khan 30 khan ra phan. 30 khan ra phan ko i kha pawng te ah khan khan cu an ngei i cu ah cu kan va kah lai kan ti lio ah lampi ra chuakmi panga he kha kan i tongmi kan i tahmi si. Burma side lei a ummi India mi si lomi ahcun zakhat hrawng hi an si men lai ti khin ruahnak kan ngei. Anmah an dirhmun hi. Sinain kanmah nih dirhmun i cun zakhat hi an tling taktak hnga maw ti zong khi kan ruat pah. An cawlcangmi hi zoh tikah tu ralkap timi cu uniform cu minung pahra hna hi i hruk u law i tlar i kal ahcun sepe a kua in kal ahcun a tam ngaimi khi kan lo cu. Kha si caah an thazaang hi cu zakhat an tling hnga maw tiin khin kan mi cu kan ruah. Cucu si thazaang lawng te khan kan hal caah mu kan mah le base pawl hi cu hrawnghrang kha kan ruatmi cu si ka lawm. Kan i lawm. Pu Van hi mit zong ṭhep lo bak na bia van ngai le hi. Asiahcun Pu Thawng nangmah seh caan ka van in pek lai. Ah, vei ah kan hal awk ka van na har ngai a van kan ruah pah dih ko le kan van theih duh cemmi cu Falam le Hakha kar tu lio i kah cuahmah nak kha kan van theih duh cemmi si ko. Uh, an van kan chimh pah dih ko i van hal awk ka van na har ngai le kaya van kan peh piak ta dawk lo tiah puthet ka van duhmi cu uh, Hakka Falam le Hakha kar atu in na kah cuahmah nak khan ralhrang pawl kha an minung tuak in zeizat hrawng khan si hnga tiah khan hman nan tuah kho el maw? Uh, Kale in an ra chuak lio kha ralkap ralhrang hi 50 an si lai i palik hi 50 an dihlak hi 200 hrawng khi kan tuak i a hmasa a rak kan chim lak cu 70 an ti kha 70 kha an rak si lo 200 hrawng kha an si. Cucu si i atu hi cu Falam le Kali le Falam karah khan zeimawzat cu paku renglo kha cu an thi. Kannih kan naule kha cu Falam in kan va ṭum i vei ah varhlei varhlei in khi lungvang hi kar ah khin kanmah cu kan va um hnawhmi cu si. Hi an ra chuak ka lio khi cu kan um lo. Falam le Var kar ah a bik khi cuti cu kan um si. Atu ah khan hnu ah khan cu zat cu an si lai le hma pumi an um lai i atu hi kan a ra chuakmi hi cu Falam in cu 150 60 hrawng in khin kan tuak. Cu ahcun a thi lomi khan um hoi lai i 120 30 hi cu an tang rih lai ti khi kannih cu kan ruatmi si. Mah belte mah ah hin hi bantuk hi thazaang hi chim khawh si tawn lonak cu uh, annih kha Sikku khi Falam hin aa nai tikah khin khi kar ah khin an rak ṭek ṭhan kho, an kir kho. Cuticun ralhrang kong cu tuak khi si. Nan atu hi cu an tuah kho hnga maw kan ti pahmi cu annih khua kha an umnak ral kha a hnu a hmai khin kan kulh ve tikah kha bantuk cu an i pek tuk hnga maw ti khi kan ruat mi cu si. A zeipaoh siseh law kannih nih hi uh, zinghmuh operation hi a zeihmanh in kan chim rih lai lo. Kale in an ra chuak i Thantlang anmah i sising an i timmi hi zeizat ah an phan kho. An phan dih hnu ah khan kannih kha uh, taipuai ding timi kha tha tein khan mipi sinah hong kan thanh te lai tin kan i ruatmi cu si. Chuak po in bun tuah kha kan ruat lem lo. Hi kar khin CNF CNA min zong aa tel lo e ze timi kha rati duh hlah u. Chin National Army kan si. Bu fate kha kan si lo. Kha pawl zong kha a zei khi kan rel lem lo. Kan i telmi cu khua mipi nih an theih i Pathian nih a theih ko i ral tei khawh tu khi kan ruatmi si. Cucaah tutan hi mipi nih i timhtuahnak ṭha tein an tuah ko lai timi na kan zum bantukin kan i timtuah bak ve. Kan tlamtling le tling lo khu cu zeizat dah kan tlamtling lai timi tu khu cu kan rianṭuannak cungah kha aa hngat te lai le cucu kannih nih cun Pathian nih a kan umpi i CNF CNA nih kan strategy cu ral hi a khua ah kan umnak hmun i hngak ding si lo. Zeiruangah KNU i mane a thla lio mane palaw khi a ngan khi le a zeitik hmanh a kan tuk kho lai lo ti phun nih an i Khin ralkap ralhrang nih an va kal hnawh tikah an khenhpi in an thlan ah chupi an hro cu thazaang cak taktak in a va phan tikah tei kho ti lo ti lai. Cucaah kannih cu kaa kip in ralhrang pawl an ra chuak bak hin a dawn in kan dawn le an i timnak hmun an phan tikah thazaang hi tlawmte phan seh timi kannih nih kan cawlcang ning cu si i cutin te cun ralkap hi kaa kip ah khin nya kan tlawm maw kan tam maw kan thengthek dih i cuti cu kan tuah ning si. Cu nih cu ah cu ral a duh i CNF, CNA cu pasarih lawng an si. Cucu an si a kan timi hi kharawng khan a si. Cucaah kan timi cu CNA hi thong lawlaw seh, thong lawlaw seh. Chin National Army kan si i kaa kip ah hmunhma hi lak kan timi si. Cu ahcun cu ah in local defense pawl a ummi pawl hi ral van ti ti cu a si. Ka chim chap lai da kan hal lo zongah kum hnih chung kan thazaang kha zoh u law ho hi dah tla ho hi dah kai tha ten rak kan ngiar ko. Pathian thawng i nan thazaang CNA ami lu thazaang a ralkap thazaang kan mipi chaw le va hin kan i chap kan i chap thluahmah. Pathian a tha kan ti cu kan miphun a kan dawt, ram an dawt, miphun an dawt kan ti lengmang mi cu hlei ah atu i kan nau le kan ṭuanti hawi hna CF pawl zong meithal kan hman tel rih. Khi rawn tiang zong a meithal si lo hmanh ah a pok khomi mine le ti bantuk kan si pon. Cuti ral hi kan dohmi si. CNA hi a ṭhawng lawlaw ah a ṭhawng lawlaw lo zong ah lo ti hi kan i ruatmi si. Cucu na kan halmi pehpar in ka vun peh chapmi cu si. Ka bia sau sual lai tampi ka lawm. Hello, hello, lawm tuk. Tha tuk tha tuk Pu Thet. Atu bantuk i hmailei ca zei bantuk dah plan nan neihmi fek thup in CNA kan ṭhawn lo cu a si kho lo timi kha biatak te i mipi sin i kan lang nan langhter pengmi hi a biapi taktak mi si. Hi CNA ṭhawnter kha hopaoh nih kan thinlung chungah kan chiah i kan i timh ding kha a si. Kha rualrual in atu bantuk in nanmah nih biatak tein mipi sinah nan i timhmi he chatiah nan kan chimh ti atu mipi tampi kan lung a fim kan lung a fim chin lengmang. CNF dirkamhnak ca hin thazaang a ṭhawng chin lengmang in kan hmuh cio mi si. Cucu nanmah tuahsernak le atu i kum hnih chung cio nan umkalnak nan rianṭuannak ah kan in zoh cio hna tikah atu in a chimmi ahodah ṭhang ahodah tum ahodah bochan awk taktak ahodah rin awk taktak timi kha mithmuh kuttongh in a lang thluahmah mi si caah khan a kal thluahmah ko lai. Pathian nih an umpi hna lai i nan ṭhawng thluahmah ko lai ti kha hi zong ka hmuh ning si. A ṭha kha bantuk nan van kan ruahmi kha ṭha tuk. Asiah cun si biahal dingin siaherhmi kan neihmi um ti maw Pu Ṭhet hi kanmah lei kap in a um ti lo a si si ahcun van hal ta u law um ti lo si ahcun sia thawng lei ah caan kan van kalpi ṭhan ta lai. Tu hi nan a chim dingmi hal dingmi kan nei ti rua lo kanmah lei kap dirhmun in cun. Siseh, hi kan sia thawng lei tu ah kan van kal ṭhan ta lai i sia tawng a voi hnihnak a si i a voi khatnak ah na kan chimhmi kha kan i fiang. Hi atu a voi hnihnak caah na van kan phurhmi kha van kan sap piak ta law law law. Cu khawh cun kanmah lei kap zong hi tuzan cu ai kan pucung te zong rak ṭhu i caan kan van pek ve te lai i ani hi khual lian phun in hin vau rong ah kan van hmuh khawh ve cang a rak ṭhut caan te han cun caan hi ho special dong pek ve hau cang. Oh, ka sia thawng nangmah se. Pu ṭhet nak busy deuh cang he. Ah, tu he. Tu har ko cang in. Okay, si le Hei kha caan karlak ah van i tenh ta ning law. E, kan ni pawl bia chim hi van i laklawh tawnnak cu ralkong la theimi kan si lo tikah hin minung sawsawh miphun pakhat sawsawh mi sawsawh pakhat dirhmun in khan bia kan chim caah khan ka chim ṭheo tawn bang a ngaih zia tu kha van kan thiam piak ko law. E, kei kha cu biaknak lei hruaitu nih hruai ning te hna kan hmuh ning view tein khin bia chimmi kan si caah khan ka chimmi zong a limit ngai men lai e cu van ka theih thiam piak te law. Tuan deuh ka bia kha van peh ning law atu he ral kan hong thoh ral kan tonnak kum hnih si tikah hin thadi zaang ba ngai e kan um lio caan a si e. E kan re a thei tiah a phunzai mi zong kan um kho ko cun a ban zong cu kan ba taktak e. Sihmanhsehlaw zahan zong ah sau ngai ka hei chimmi cu zei nih dah ral hi a kan teiter khawh lai timi cu next step ah cun kan ruah bak hau. E, kha ruah loin khan harnak ton cuahmah lio ah khan luatnak lam kawltung va phaknak lam kha ruah loin khan cun miphun hi a vaivuan khomi si. Cucaah cun minung pakhat lawng rinh ngah lo kan miphun ningpi hrimhrim khin mi nih an kan cawnpiak lo zongah aw kan ral kong ah hin zeidah kaa seh chih kan i seh chih timi kha kan va fian hau rua te ka ruah e. E hlawhtlinnak ah hin leadership nih fiang tein an timi cu na tit na titmi na fian hau ti kha si ko. Your goal mo na goal na purpose zeidah na tinh timi kha na fian hau. Cu nih cun lungthawhnak motivate an tuah tikah kha kha fuhnak fek tein thih hnawh phumi a si ti na fianmi thil a um ding kha a biapi tuk teinak ding caah cu bantuk in cu kan ral dohnak zongah hin kan miphun harnak lungretheihnak kan tuarnak ah hin pakhat le pakhat va mawhchiat ding le thil tampi zong a um kho ko sihmanhsehlaw hi thil nak in a biapi deuhmi cu kan hei thih hnawh phu kan hei thih hnawh cuahmah mi kan kawl hi zeidah si ti kha kan zapi te a kan funtomtu ṭhan le thazaang kan chuahtertu kha a si a hau. E a thei rih lomi zong nan um lai caah zahan ka bia nolh ṭhan ning law keimah pumpak in cun hi kan ral kong ah khan ka ruah ve tikah a ral doh ning kong khin si lo khin a lungput in khan kei hi khua ka hei tuaktan ve tawn i cu ahcun keimah pumpak hi thazaang a ka pe bik mi cu kan purpose kha si. Zeiruang ah dah ral kan doh timi purpose peng kha si. Cucaah cu atu lio ah ral kan doh a chan bik cu a tawinak in cun uknak ṭhalo tang i um kan duh ti lo. Fimthiamnak vawlei level ah cawng kho hnga dingmi kha lo thlo dirhmun ah kan tang. Zalonnak pakhat hmanh um lo, ṭhanchonak pakhat hmanh um lo, kha kha kanmah santlaih lo ruangah si lo, uknak ṭhat lo ruang bak ah si ti kha Lai miphun cu cawnpiak hau lo in kan fian dihmi si. I kei hna hi keimah tawk in cun siangkai pengmi ka si mino cawnpiaknak ka chim tawn i voikhat cu Holland ram ah ka kal i zunput khi sensa in ti a chuak kho ti khi ka thei bak lo tang hlei ruk on hnu ah mu zingka te hin tikholhnak ah cun ka va kal i mirang pawl kha an ra i an hmai le phiah lengmang ko kei kha timerh ka kawlnak hin ka thi dengmang i ziah an ra an kal an ra an kal peng ko ziah ti hi zeitin dah an chuahter hnga ka ti an ke hna man lamh hnga ka ti ka kawl dan ka thi deng mang a tawinak ka hei chim ko si ahcun mah tawk i Kawlram i tang hlei ruk awng ve ti keimah le keimah zong kha mi hngalh lo ka ra a porhlaw ngai mi ruam kai mi dirhmun nawn khin ka dir nain Holland ram i zunput on hmanh ka thiam lomi men khi ka hei si ko. Chim duhmi cu kha bantuk i molh lak kan tuahtu hi hi uknak ṭhalo bak si ti kha chim peng kha a si. Cucu kan celh ti lo caah khan atu i ral kan thawhmi zong hi a si. Cucaah cun hi ral kan thawh lio ah hin pakhat hmanh i mawhchiat dingmi kan kan nei lo. Aho ruang hmanh a tho lo. Min Aung Hlaing ruang bak khan a thomi si ko. Kha ral tang um khal kan duh fawn lo caah kan zapi te lungrual tein kan thawhmi si. Cucaah cun kan goal hi kan philh lo hau. Zeidah phak kan duh, zeidah kan fuh, zeidah kan i timh timi hi kan kan lung a kan thawhtertu, kan motivate a kan tuahtu bak si ko seh law. Kha tinhmi phaknak ding caah khan thazaang kan chuahmi hi si, kan ṭan ciomi hi si, kan thiam ah thiam lo ah kan thiam ning paoh kan au ciomi hi si. Kan miphun a ningpi in zalonnak hmuh khawhnak hnga kha kan kawl a si. Cucaah cun atu kum hnih ral kan hong dohnak ah hin a thar in kan thinlung ah caam ṭhan sehlaw ti kha leadership mit in zoh si ahcun kan goal kha ziah hi kan tuah hi kan tuah chan hi zeidah si ti kha a thar in remind i tuah ṭhan kan herh ko ti kha a bawmtu lei kam in si zongah ral a do cuahmah mi hna kan si zongah khan kha kawl kha tinhmi kan fian i kan fuh cuahmah mi hi zeidah a si ti kha kan hngalh a hau. E kei hi mino pastor ka si caah mino cawnpiaknak ah hin ka hei chim ṭheo tawnmi cun keimah zong nih ka no lio a rak thei ning law ṭha ruang hnga ti ka ruahmi thil pakhat cu na nunnak ah hin na nun chan hi hihi cu thih hnawh phu nun hnawh phu bak a si ko timi Bible mit in na fianmi um hlan lo paohpaoh cu minung sawsawh na si ti kha si. Khakha the philosophy of life an ti nunnak hmuitinh taktak hi zeidah a si ti kha na fian hlan lo paoh cu rawl na ei ko lai na vak ko lai zei paoh kha na va tuah ko lai na na nunnak kha sullam a ngei lomi si. Cu ve bantuk atu ral kan thawh tik zongah khin ziah hi kan thih hnawh kan nun hnawh phumi kan ṭan hnawh a phumi thil hi zeidah si kan goal hi zeidah si ti nih khan a kan mongh lo si si ahcun lamtan le vaivuanh sawsawh zong khi a fawi te. Atu kum hnih kan hong kal cang, kum li zong si kho, kum nga zong si kho, kum hra zong si kho. Cucaah cun atu lio khan thazaang i pek ṭhan lengmang kan hauhmi cu a sporting team kan si ah, a miphun ning pin kan si ah, har tong cuahmah mi kan si ah, ral doh cuahmah mi kan si ah, kan goal hi luatnak bak a si. Thih hnawh a phu ko te kan ruahmi hi pumpak entainak si loin hi kan miphun luatnak bak a si ti kha i seh chih kan hau ko ti kha a chim ka duh e. E amah belte cu cu kawl kan fuhnak ah hin zei phu hmanh hi miphun a bu um cang hnu cu hruaitu he um peng caah hin hruaitu pawl lei kam ah hin kan van i ralrin deuh mi dingmi le kan van cawn deuhmi cu a hau ve rua tiah ka ruahmi pawl an um i cucu pakhatnak ah cun Mirang nih cun be a motivate leader an ti i a hruaitu hrimhrim hi kan hruaimi miphun hna nih an kan zoh tikah khin aw a kan hruaitu pawl le an kawl an fiang bak te an kan hmuh i an lung a thawh dingmi kha biapi tuk. Kanmah hruaitu pawl hna kha lungtho lo nawn uai hniang hnuang nawn cun zei kan ti lai mipi kha a lung a thawhter lomi leader phun in ramrian hi kan ṭuan sual si siak cun kha kha tlawmte cu kan kan rian ṭuannak ah khan dawn khantu si hnga i a kan hruai cuahmah mi lei kam in khan chim ning law motivate a kan tuah khotu leader si kha nan nun zian siseh nan nun ning siseh nan tuahmi siseh kanmah cio lila zong kha kan chim ning kan tuah ning tein khan aa zulh dawi kha cu kum hnih chung kan experience ah hin a van hau pah rua te ka ruah. Cun a herhmi cu pakhat le pakhat i kan i chawnh deuh hau. E khi i chawn lo pin khin minung hi pakhat le pakhat khi i lunghrinh khawh a si. Cun zei si i lungrumh khawh zong si. Cun i chawn lo pin khin mah cavei cio in khin thazaang rak chuah khawh zong khi si ve. Ca cu atu kum hnih kan hong kal tikah next ra laimi ah kan herh deuh rua tiah ka ruahmi cu phu khat le phu khat hi kan i chawnh deuh hau. Cun a bawmtu phu khat le phu khat zong hi kan i chawnh deuh hau. Ralkap zong hi phu khat le phu khat zong kan i chawnh deuh hau i a bawmtu le a ralkap lila zong kan i chawnh deuh hau i khakha khi zei kan ti lai mei tein khan thuhmi ngei lo tein fiang tein hmailei ah ral a do ṭi cuahmah mi kan miphun a damnak a luatnak ding caah hin i chawnh biak deuh hi kan herh ko rua tiah ka ruah. Caan tampi ahcun i chawn bia loin khan kan lung kan i hrinh kan lung kan i hrinh i silole kanmah nih khan zei kan ti lai grong hna kha chawn bia lem loin khan control duh tuk hei ti bantuk ngaingai te ahcun minung lungthawh bu in ral kan doh lawng ah ral tei ding kan si caah kan lungthawhnak hi mi nih ukmi si loin kan santlaihnak hon chuahternak tu khan minung hi kan rak kan lung a rak tho. Mi nih hi tuah hi tuah ti fial lengmang mi si lo a ka dua nangmah zawn hi hi a biapi bak hi cucaah hi zawn hi rak nam ve ti kha hi zei kan ti lai nawl ngeihnak kha si loin khan power sharing in khan rian kan tuan i pakhat le pakhat hi mutual respect kan tuahmi cio kan i upat piak kha a biapi ngaingai ti kha ka ruah. Cun khuakhannak ah hin hong biapi ngaimi cu caan tampi ahcun miphun ning in ral kan thawhmi si caah hin a ṭha bik cu a va si lem lo zongah hin decision making biachahnak process ah hin herhmi minung vialte tlamtling te i telh khawh he a rak biapi ngaingai. Tahchunhnak ah CNA nih US zei si Lairam cozah hi kan ser lai an ti hnga. Mah tikah anmah nih khan plan phunphun an suai ko zongah khi CDF hna kha an telh ve ṭung hna lo. Cun khuanu khuapa hna kha an telh ve ṭung hna lo. Anmah ruah ning in an nam sual si ahcun zeitluk a ṭhat ko zongah kha a va tap hnga. Example ah hei chim duh bia fawh. Mah caan cun atu lio khua kan khannak biachahnak lamthluan ah hin pakhat nu pakhat pa biachahnak in si loin khan mi kha include tuah ve, telh ve, sawm ve, zeitin nan ruah ve, Hi kan i palh sual hnga maw zeitin dah kan kal a ṭhat hnga ti kha kan rianṭuannak ah hin hong herh ngai rua ti kha a ka ruahter. A ruang cu tahchunhnak ah Lairam cozah ser zong hi phun phun in i zuam si. Tu tiang te kan ser kho lo. An kan ti ṭheumi cu American cozah bawmhnak hmanh tlung sehlaw Lairam cu a cohlang co tu ding cozah a um lo ti si. Ca ting lo ding phun nawn khin kan um. Hi cucaah khan hi cozah sernak kong zong ah khin mi kha include kan tuah deuh i ke kan telter deuh hna i platform kan i serpiak i pakhat le pakhat kha hmunhma kan i pek i kan hmunhma tu kha a luai tung sah tuah lo tein kha kan goal ah khan kan kalpi a si si ahcun kha kha thazaang ngai a si hnga. Cun atu kan rianṭuannak ah hin a har ngai rua te ka ruahmi cu feedback hi si. E kan ni Laimi hi feedback pek a celh in kan celh lo. Feedback pek hi soi ah kan ruah ngaingai te ahcun kan ṭha pawl hi feedback pe hna usih law ti ah hi zawn hi na aw hi kua deuh, hi zawn hi herh lo ah na ther deuh, hi zawn hi na or in na chuah deuh, hi zawn hi na paw in na chuah hau hei ti bantuk kha feedback kan pek hna khan anmah kha a ṭha than an duh si ahcun kha feedback na kha ṭhanter hna hnga bantuk khin tawl atu ramrian kan ṭuannak zong hi aho keimah ka lila ka si zongah nanmah cio nan si zongah mipi sinin feedback kha a rat hrimhrim kha a hau. Kha feedback kha kan i pek tik zongah khan thil chia a chuahtertu si loin khin kan raldohnak kan miphun luatnak ding caah thazaang a pe dingmi feedback kha frankly tein kan i ti ngam a hau. Keimah nih khai duhnak ahcun a phi chuahnak nga hmun ah ṭha tein bia ruah ding si ka ti. A phi a chuah lonak hmun i zai sawh lengmang nak nakin khan cun a phi chuah hnga nak dingmi hmun ah ṭha tein frankly tein biaruah kha lungthiang tein i biaruah kha kan cawn a hau i feedback pekmi hna zong nih khan ah hihi keimah personal an ka soimi si loin kan ram luatnak ding caah hruaitu ka si caah thil ṭha chuak seh ti an duh caah si timi cohlan thiam kha zalong te biaruah thiam kha biapi ngai rua te ka ruah ca ca sau lai caah khan van tenh ka duhmi cu atu ah hin kan tha hong zong a dawngmi zong nan um kho, thazaang a tho chinchin mi zong um khawh a si ve. Cun ruahchannak nih a mongh cuahmah aa lawm tuk mi zong kan um kho tu lio ah hin phunphun kan um lio ah hin zei bantuk dirhmun ah kan um zong ah kan purpose hi philh hlah usih. Ral kan doh chan nih kan hei i tinhmi phak kan duhmi hmun khi philh hlah usih law cu ruangah kha ruangah cuti khan si khati khan si a ti ruangah khin si lo khin kan goal tu kha i seh chih ko usih law mipi kan ning pin hin kan goal kan i seh chih si ahcun khi thil tu nih khin thil hmaan lei ah hei kan nam lai i hruaitu ve pawl tu nih hin motivate leader kanmah hrimhrim kha rian kan ṭuannak khan mi motivate a tuahtu mi a tha tha chiattertu kan si sual lo dingmi kha i zuam cio hna usih law dialogue i tuah deuh usih law bia i ruah deuh usih law cun a biapi ngaimi cu building trust si zumhnak kan thlau sual cicet ahcun khakha hruaitu kan lei ah hin thazaang dar ngainak kha chuak tawn i zei paoh ah hin Reverend Hmung Tawng nih chimmi ka theihmi cu Khrihfabu cu chikkhat te lunghrinnak um sual si ahcun zeitik hmanh aa rem kho ti lo a ti. Kan i Laimi hrimhrim hi cu Kawl nih mongh lem lomi chikkhat pia ni hong tlan si le thanuam ruahsur si le thachia phun taktak lungthin khi kan ngeih pah tawn caah khin aho kan si hmanh ah hin a si khawh chungin building trust maw pakhat le pakhat i zumhnak kha zumh awk tlak te i rianṭuan thiamnak kha khip ko i selaw i zuam i selaw cun zeisi hmun khat te khuakhan ṭi thiamnak feedback hna zong kha lunglawm tein cohlan khawhnak le i pek thiamnak kha cawng pah in khan kar hlang hna usih law hihi kan ral hmailei kan kalnak lam thluan tu hi focus deuh ko usih law Paul nih cun a luan ciami kong kha philh ka zuam i a ra laimi hi zeidah ka tuah lai ti tu hi ka focus deuh ti bantukin khan kanmah zong hi a ra laimi tu kha focus deuh usih law kan palhnak in cawng usih law pakhat le pakhat kan chambaunak kha i i namnet si loin khan kan santlaihnak tu kha i hman thiam i zuam hna usih law cuticun kan kal a si si ahcun Bawipa thawng in kan lan ko lai ti kha sau nawn tein ka van chim e ka lawm. Tei deng philh lo ding ka ti le nan thil viar tho tho. Nan lungting tuk e chim lengmang zong kan team pawl tu hi pei beng kan i cah lengmang kan philh lengmang. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte minung 2000 reng lo 2100 nih bia nan rak ngaih tikah kan i lawm tuk. Zeicah mi tampi nih hika hmunhma i kan u le kan pa le miphun a dawmi hna miphun caah a ṭhahnem lai tiah bia ṭhaṭha an kan ruahmi mi tampi nih nan theihmi hi kan miphun dothlennak caah ṭhawnnak thazaang pakhat a si. Hriamnam pakhat a si ti kha kan i fiang. Cucaah cun phaisa in kan tuak ahcun vaurawng zan fate kan rak ṭhut i minung a thongthong in an zohmi hi phaisa in a man kan tuak ahcun phaisa nan rak thawhmi nakin mah hi hi a man a tam deuhmi si. Mah chuah khawhnak hnga ding caan vaurawng team nih hin a zin tam taktak kan seih ve. Zeitluk dah a zin tam kan seih timi mipi nih nan rak hmuh ko lai. Cucu atu bantuk kan miphun dothlennak caah platform ṭha taktak vaurawng a hon chuah khawhnak hnga mipi vialte hi ka hmunhma ah miphun kong ah nan di remh khawhnak hnga ding caah hi thil a chuah khawhnak ah hin a zin tam taktak kum hnih chung a zin kan seihmi hi kan nupi le vialte zong hi hmaipanh tein aa chawn khomi kan um ti lo mu. Cucu a zin pakhat kan seihmi si. I cute cu mipi nan cungah kan i lawm. Thazaang vaurawng thazaang a der lo nak hnga ding caah mipi kan dihlak ṭuanvo kan nei ti zong kha van tenh ta chih ka duh i kan khual lian pathumnak kan van sawm tang lai. Pu Nun Uk Cung kan van sawm lai i ani i lam hlat khin a van kan tlawng i Pu Nun Uk Cung si vaurawng team asinain Chinland Club ah he miphun ca herhnak paoh khual a tlawng i tu hi busy taktak in nupi fanau lai holh cun a cit co lio taktak hnu lei he sir lei he hmai lei he inn um ah aa theih lio a si nain hechet tiah miphun ca a ṭuan cuahmah mi si kan upat taktak ve mi si tu cu amah caan van si seh law ka cung te nangmah caan van in pek eh. Hello, siseh law Pu Mawi kha kai lawm tuk ee. Si tuzan ah mipi a kan zohmi dihlak vaurawng i ka chuah lang lonak hi a sau pah ngai le atu Pu Mawi chim bantuk kha ka si family kong zong pakhat cun kanmah le kan ti khawh tawk cio in khual tlawn a harh caah khan zarhchiar te khual kan tlawn caah khan kan van ṭhut khawh lomi kha tampi um. I tuzan a kan zohmi mipi zong tampi nih ning kan zoh caah tuzan cu a herh ahcun khua zong kan dei kho men. I comment pakhat van pek ka duhmi cu tuzan ah Reverend Za Thawng Cin nih a kan telpi i keimah pumpak in ka upatmi ka uarmi ti ko ning law hawikom ṭha kan si ko bu ah khan cucu van chim ka duh i zeicahtiah cun miphun kong zongah biatak tein khua ruat bakmi ti ka hmuhmi a si. Cun culawng si loin kan hnu zarh zarh nolh zongah khan vei ah a umnak atu i CBC USA i a rianṭuannak te ah a zung te ah ka va tlawng kho i ka va leng kho i cucaah cun tuzan hi CBC USA i hruaitu pakhat a si ve ko caah khan biatak tein biahal ding zong tampi kan nei lai. I ka van chim duhmi cu zeicah ti si ahcun atu zong kha comment ah tampi ning kan pek lengmang i CBC USA kong hi kan mipi nih vawlei pumpi in tu hi kan i buaipi mi si caah a herh ahcun khua kan dei lai ka timi kha mah kha kong kha vaurawng zong nih zeitindah kan hmuh zeitindah kan dirhmun a si cio i pumpak in kan dirhmun a si ti kha a herh ning kan chim lai caah khan mipi zong nih khan nan rak kan zumh ve mi thil tampi ai tel caah khan khakha kan si khawh tawk zong kan chim lai ti kha van chim ta ka duh hmai ṭhi bantukin cun a pahnihnak ah tuzan ah Pu Ṭhet zong nih a kan telpi caah khan kan i lawm tuk hringhran i kan pu le hna nih an kan telpi ahcun kan nih pawl hna hi cu vei ah chim lo deuh khin um selaw a ṭha tuk hnga nain i a zei khom si ah kan pu le nih tampi bia an kan chim i tlawmpal te bia kan i hal hlan le hika hin Reverend Za Thawng Cin bia kan hal hlan le atu lio kan dirhmun kong kan chim hlan ah van chim ka duhmi zei khi si ti si ahcun kan chim lengmang bantukin atu kan dirhmun hi mipi hi atu zongah hi tluk in zinghmu operation kan timi hi zeitluk in dah a biapit ti kha kan mipi nih kan theih hau. Cu hlan kum hnih kar kan hlan cangnak ah biatak tein kan ṭang i kan sining dihlak in kan i pe cio kan ti ko bu ah tutan zinghmu operation i teinak kan hmuh lo si ahcun kha vialte kha a lak ah a cang ding si tu hi. Cu tluk cun Kawl ralhrang hin kan ci hmih tim in hmun hnih le hmun thum in an kan doh tikah hi vialte hi atu ah biatak te i kan dir zau i kan ṭan lo ahcun atu ah hin kan pu le nih hin a taktak an chim ngam lo si. Kan pa le kan timi hna tar a si cangmi tiang in atu hi zinghmu operation an thawh dih. Kan pasal ṭha kan timi vialte an i thawh dih. Nunnak an thap ning zeitik ah dah kuanfang na khen la ti pawl hi an theih tuk bu an atu hi ramtang atu hi cuticun khua an sak cuahmah lio si. Cucaah kan mipi zong nih biatak tein ruat usih. Zinghmu operation hi dai kan thlanh sual si ahcun kan miphun ning in kan cimih ni a si kho. Khakha van thei hna usih ti ka duh. Cucaah cun tuzan zong ah a kan zohmi mipi zong nih nan kut rak sam u. Kan hnu zarh ah khan vaurawng i nan thawhmi dollar tingkhat atu kan kuat hna. Zenkuan tam tuk a hau. Hriam le nam meithal zeimawzat cu an i neih. Zenkuan tam tuk a herh caah a chuak chom in kuat an hau. Cucaah cun atu Nan thawhmi phaisa zakhat zahnih hi a sunglawi taktak ti kha hong kan theihpiak u. Cucaah atu caan ah hin kei le bang hi cu Khrihfabu kip ka tlawng i mitthli he bia chimmi ka si caah capo hi a thiam takmi ka si nain American ah kai capo kho lo. Zeicahtin kan pa le kan timi, kan pu le kan timi, kan upat tukmi hna dahawh zan ah it loin 24 hours nazi 24 chung hi it loin atu hi kan miphun ca an kan ven cu. Cucu hi ka lei ram ṭhangcho ah khua sami ram thumnak ah khua sami kan timi nih hin daithlang in kan zoh sual hna maw ti hi ruah ngai hau. Kanmah le kanmah kan i el luklak ruangah hi thil vialte kan tlolh sual lai maw ti hi ruah ngai hau. Ya, tu hi Tio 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 kama khur chung um ve ko rua hi tu zan hi tu hi. Louisiana cu thlichia. Kha na lai van tla kha. Tha cang lai. Oh, sorry se ka line tla te. Tha cang. Okay, okay. Van ka ngai thiam zin da ka line. Cucaah cun kan miphun biatak tein kan dir a hau. I atu ah kan pu le hna chun ah chun nitlak zan khuadei in atu ah kan miphun ral ral an kan ven piak lio si. Thlacamtu hna nih thla nan camnak thawng nihin ni tiang an him. Atu ah Kawl ralhrang tampi zeimawzat cu fimhlawm in an um. Kha vialte mipi nih theih awk a ṭhami an kan theihter a ṭha lomi chung zong tampi um rih. Cucaah cun tutan zinghmuh operation ah hin kan si khawh chung in i pe ko hna usih timi te kha cute cu van chim chap ka duh i a zeikhom si ah atu caan kan neihmi chungah hin tampi biahalnak kan nei lai. Cun kanmah cio zong nih nihin ni ah kan miphunpi nih kan buai ciomi CBC USA dah kar kan hlan timi vialte kan hmuh ning cio chimnak zong kan nei lai. Cun cu lawng si loin pakhat te van chim ka duhmi cu keimah nih ka hmuh khawh tawk ah tuan deuh i a ke ke hnih i a bulmi tlangval Sui Hnin nih ca a ṭialmi te ka hmuh i cu ka hmuhmi cu ka thinlung a chuak ngai. Min Aung Hlaing kan doh lawng ah hin kan i thleng hlei lai lo. Kan thinlung put a ṭha lomi vialte le thil dik lomi vialte kan doh lawnglawng ah hin kan i thleng kho lai timi kha ca ṭial. Cucu ka thinlung a chuak i tu tuzan ah kei cu ka biachim hi zei kan ti lai, ka bia fak ko seh ti bantuk phun khin biafak a chimmi ka si caah khan ka chimmi zong ah khin Pu Bawi Lian Mang bia kan el han a si ahcun ka chimmi cungah a dir ngammi minung ka si. Cucaah cun nihin ni ah kan dirhmun ah a dik lomi thil vialte kan i doh caan a si. U le nau zong kei cu keimah i ka chim si ahcun ka u ka nau zong atu bantuk i hngawng tan ṭan i miphun ca i ral an doh lio caan ah miphun ca i zeihmanh a ṭuan ve lomi le ai tel ve lomi cu u le nau kan si a herh lo timi ka si ka u nau cung zongah hawi le kom kan si zongah hawikom kan si a herh lo timi minung ka si. Cucaah cun tutan ah hin lungrualnak kan herh number one kan chim. Sihmanhsehlaw thil dik thil hmaan kan ṭanpi ve a hau. A dik lomi kan dawi a hau. Kei cu ka chim lengmang. Kan fale an zawt tikah pate kan in dawt tuk ti si lawng din a ngah lo. Ruah sur lak hi kan chawhter ṭung i si kan din ah dam hlei lai lo. Cucaah cun ruah sur lak zong a chawhter lo hau. Si zong kan din ve hau. Cu ve bantuk cun kan i palhnak a si zong kan i chimh ding si, kan i ngaihthiam ding si. A hmaan lomi thil paohpaoh cu kan chuahpi dih lai. Cucaah cun van pehchap ka duhmi cu next ah hin Pu Mawi nih caan a kan pek ṭheo lai i a donghnak deuh vak te i biasiher van chim ka duhmi cu vaurawng zong hi mipi nih nan kan hmuh ning hi thla nan kan campiakmi vaurawng kan si caah nihin ni tiang kar kan hlan khawhnak si. Cucaah cun mipi zong nih nan kan theihthiam piak tawn dingmi cu tuzaan ah van chim ka duhmi cu Pu Siam Mawi nih bia a chim a si ahcun vaurawng min in ka chim timi chim kan pek lo cun amah ruahnak a chim kan theih piak ding. Pu Cung te nih bia a chim amah ruahnak te a chim ti kan kan theih piak ding. Dr. Bawi Uk Thang nih a chim kan ti si cun amah ruahnak a chim ti kha nan kan theih piak lai. Kan dihlak te kan chim si a tam dai ca mu kha bantuk tiang kha nan kan chim nan kan theih piak a hau. Cucaah cun kan hnu kan cazin kan in piah hna ah Pu Alex kha Vaurawng min in biachim kan thiahmi si i amah tu nih a chimmi tu kha Vaurawng min in a chim. Kha bantuk kha nan kan theihthiam piak lai i a caan ah cun mi zeimawzat nih khan pumpak i kan va chim menmi kha Vaurawng nan puhmi kha kha bantuk kha a thleidan zia nan kan thiam piak dingmi ruangah khate ka van chim duhmi si. Cucaah cun Vaurawng minung zong kan si khawh tawk kan i pek ve i nihin ni tiang 10 million project kong zong ah nan kan zumh ve mi thil tampi um. Kha ruangah kei hi zarh li chung atu khual ka tlawng. Cu ka tlawn mi chungah zumh lonak nan kan neih mi le nan rian a si nan kan ti mi thil tampi um caah kha vialte kha caan kan neih cu kan chim lai i kan host nih a herh a ti si ahcun caan a kan sauh piak ahcun zan khuadei hmanh kan ngamh ko. Cucaah cun kha vialte kha kan chim lai. Cucaah cun kan miphun caah hin thil dik kan ṭanh chih a hau, thil ṭhalo kan doh chih a hau. Kha vialte kha thei in cucu tawi nawn tein van chim ta ko ning law a herh si ahcun Sia Za Thawng Cin hika han oh Reverend Za Thawng Cin biahal ding tete le CBC USA kong ah a herhmi kha van halnak caan hna kan pek ṭhan si ahcun tam nawn te kha kong cu van chim ding ka nei te la. Kha bu tampi ka lawm. Ah, keimah ṭheo he hi ka thluak tlau lengmang le kha ka mute mi hna ka thei ti lo cu kha tu kha sorry si. Ah siah cun si tuzan cu a herh nan ti si le caan sau deuh zong cu kan hmang ko lai i a herh ning in siah cun kan kalpi ning te ti hin si ko seh ca zalong tein biahal nan duhmi kha hal hmasa u law a pucung te seh hoi hlan cem nangmah caan van in pe law law ning biahal na duhmi tete kha van hal ko law vei ah question kha neh hnu i nangmah nih tampipi va hal ṭhan ti awk um ti lo ding khan question na halmi kha van i lim ding in nangmah na siaherhmi question kha point pazeizat dah na neih timi kha van hal van hal law mah kha kha Reverend Za Thawng Cin nih khan amah nih a phit khawh tawk kha aan phit lai i mah te khan pakhat tete in hal kan duhmi te kha halnak kan van i pe cio lai cu te pacung te kha nangmah caan sawh seh. Siseh law ka van i lawm e Pu Mawi. Tuzan tu tuzan hi cu Sia Thawng hi Kawl holh in cun ai mi kan ti ko la teh. A ruang cu CBC USA CDF Sporting Team a kan hruaitu kan pale pawl nizan ah an chuak lai kan ti an chuak ṭhan lo. Tuzan an chuak ṭhan lai kan ti an chuak ṭhan hoi lo i ziang ti ṭha ti khan i kal ko usih law. Ani hi CBC USA ah kan lutlai pakhat a si caah mi bia paoh kan hal ko lai i leh awk a ṭhat si lo kan let te ko law a ṭhat lo le kan let te hlah law. Amah belte tutan BT meeting zong ah siseh keimah pumpak zong in ka theihmi le kan i ruah lengmang mi Reverend Dr. Thla or Bawi Hrin a min in chim ko ning law a ruang cu CBC USA ah GS caan saupi a liam ciami caan a rak kan ṭuan piaktu si. Anmah lio chan khan thil ai thokmi si. Hika hin Reverend Za Thawng Cin zong ai telmi si caah khan ve a ruah zin a kan thiam lai i le awk ṭhat lo le poi hlah. Kha lio caan te ah khan an rak timi cu atu i CBC USA nih an kalpimi zawn ah khan CNF min put a ṭha lo, CDF min kan putter a hau tiah an rak ti. Kan theihthiam tuk mah khakha. Cucaah cun hmailei thil a kalmi zei bantuk hriamnam kong si zongah CNF through in zeipaoh a kal lai ti bantuk an rak ti caah vaurawng zong biatak tein kan au ve cio nak i kan i zumh ciomi lengmang kha rak si. I tutan ah zeidang thil kong kha cu tam tuk kha hal ding tampi um lai i caan kan nei kan in hal lai nain tutan ah hal ka duhmi cu BD nan um i BT nan um i kha vialte lakah training kan pek hei ti bantukin phaisa tam lak a dih in thil an tuahmi vialte ah hin CBC USA kan pa le dang nih hin teh nan theihmi si maw asiloah kan i palh sual kai palh sual khawh ve mi cu anmah nawl nan pek hna ruangah anmah nih duh paoh in tuahnak nawl an neihmi si maw timi cu cun anmah an um lo caah khan CNF through in ti bantuk si caah CNF nih hi pawl an theihpi mi hna si maw ti tiang khi kha kha chim awk ṭha si si lo kan chim lo kha bantuk tiang kha mipi nih kan buai ngaimi si caah kha tiang kha khi serious deuh in i hal ko usih law zeicah kan ti si ahcun atu lio ah thil sining tam tuk a buai i online zong thil tampi kan theihmi um caah khan hihi CBC USAP hi mipi nih hetchet tiah blame kan in tuah hna lengmang tikah khi nan i theihpi mi le theihpi lomi karlak kong zong mipi nih kan fian lo caah te kha leh awk a ṭhat si ahcun pakhat te lawng van in hal ta ko ning law caan kan ei si ahcun tampi kan in hal ṭhan la tampi kai lawm. Um, ka lawm. E, keimah zong cu cungte ti bang CBC USA ah nanmah mipi thimnak thawngin mission director ka ṭuan ca khan kan ram kong i CBCSA nih a tuahmi papaoh he a chiat zongah a ṭhat zongah ṭuanvo ngei ve mi ka si tiah keimah lam he kaa ruat ve. E, a ruang cu hi rian ṭuanmi hi pumpak in ṭuanmi si lo. Zapi te nih zapi te zong si lo CBCUSA nih a ṭuan caah khan ṭuanvo khitmi nih uh, thei ṭuan khi si ko hohmanh nih thimmi rian kha si lo. Ca cun CBCUSA i a tuanmi rian kha keimah ṭuanvo si ve tiah zong aa ruatmi ka si caah khan nan bia halmi kha CBC cungte ti bang kan lehmi hna tu he CBC USA bia cu si ve lai lo keimah bia si ve lai ti kha van chim sa ka duh i van chim ko ning law. 2021 February nikhat in ana an ting sinin khan a tawinak in cun Kawlram movement ah khan mino pawl nih khan bawmhnak an kan hal colh. An kan hal colh i phun hnih in rianṭuan si. Pakhatnak cu CDM, pahnihnak cu medical lei si. Mah ca khan mi tampi nih rak ṭuan hau lo kha rian kha minung pakua nih kan rak ṭuan. I CBCUSAP hrimhrim nih hin minung pakua khat nih khan i ṭuan ko seh ti si ṭuanvo rak pek kan si. E mah chung khan keimah lila zong ka rak i tel ve. E kannih cu religious biaknak phu kan si caah khan hi CDM kha tha kan pek bak. Cun tirawl kong tha kan pek. Cun khi ngandam lonak kong kha tha kan pek i caan saupi rian ṭuan si. I a hong kal tikah atu an hei chim lengmang mi kha tuanbia van nolh ta ko ning law atu CDF pawl an chuah lai zong ah hin ṭha tein i ceih hnu ah chuak min si ko. Keimah lila zong hi hei hei chim cang ko ning law keimah lila hlan council member ka rak si. I cu tikah cun a hlan ah cun CDF hi Chinland Defense Force ti si lo, Civil Defense Force ti bak si. E Civil Defense Force tinhmi zong hi ral kan tho lai ti khi si lem lo. Sandah kan piahnak ah ralkap nih an kan nam tikah lungchung zi kan la lai ti tein khin rak i thok mi te khi si ko. Kha hong kal tikah thanga tharuk hong kal tikah khan CDM lan tam chin thluahmah. Tahchun ah Hakha lawng ah han minung thong li le zaruk an rak um cu CDM he. Mah tluk in khan rian kha hong ngan tuk tikah khan CBCUSA nih a ruahmi cu kan pa nih an ruahmi cu hi rian ṭuan ning hi sersiam a hau cang ti kha an ruah caah CDF CDM supporting team minung pakua lawng khan tei ding si ti lo caah hin rian i samh ko seh ti kha si. E mah tikah cun proposal ṭha tein ṭial a si. Meeting hna selaw rak ṭial mi zong kha tu he Zoom in hin ka van in piah khawh ko hna hnga nain va um ko selaw cu i ṭial mi cu IDP an um cang. IDP timi cu ralzam maw ramleng chuakmi refugee an um cang. Cun ral thomi mino le CNF an um cang. Cucaah cun CBCUSA nih hin cun CDM an um. Ca cun rian hi a ngam tuk cang caah hin a kan dah kan ṭhen hau timi kha plan suai si kan pal in hruai an kan hruai i kan president ṭhing hna kan GS ṭhing hna nih an kan hruai i kei lila zong kha mino sai tiah zeimaw caan ah khan cun proposal hna khan hei ka ṭialter ve tawn i cu tikah rak khan mi cu IDP hi kanmah tein kan bawmh cawk lai lo caah hin ramdang cozah chawntu phu um seh ti si CAC rak ti si. CAC Chin Chin Alliance Committee, Chin Advocacy Committee ti si. Kha Advocacy Committee ah khan proposal ah ṭha tein rak a rak chuakmi cu CHRO hi cozah chawn pengmi an si cang caah CHRO he rian ṭuanṭi ding. Cun atu kan pu Zo Tum Hmung ti khem te pawl he rian ṭuanṭi ding ti kha proposal ah khan aa tel. A ruang cu Laimi vialte kan ṭanṭi hau timi lungput khan rak si. Mah le kan dah cio i bochanmi he kan rian ṭuanṭi hrimhrim ding ti kha proposal a rak chuakmi si. Cun Lairam chungah khan IDP bawmhnak committee kan ser. India ah Mizoram ah refugee committee bawmhnak kan ser. Cun CDM a bawmtu kha um peng si. Mah ca cun CBCUSA nih han sermi cu CDM a bawmtu phu, cun IDP bawmtu phu, refugee a bawmtu phu ti bak kha ser si ko. Mah tikah CDF kha ral doh lei kam kha biapi pakhat si caah khan CBCUSA nih hin ral kong he direct in a ṭuan awk a ṭha maw timi kha rak ruah si. A ṭha lo tiah ruah si. A ṭha lo tiah ruah si caah khan CBCUSA min in hin hi rian hi ṭuan hlah seh ti si. Chin Humanitarian and Relief Committee timi derh an rak rak derh si zapi lungtling tein maw. Kha Chin Humanitarian and Relief Committee tu nih khan hi rian hi a ṭuanmi si. Cucaah cun tu tiang te zong ah khin hruaitu khi CBCUSA lawngte si deuh a si caah khin CBCUSA min khi a pu lengmang a si ngaingai. Cun hi movement hi keimah zong kha makha rian ka ṭuanmi kha CBCUSA min in ṭuan loin Chin CHRC min tu ah khan ka va ṭuan mi kha rak si. Kei hoi hna he ngaingai ahcun youth director ka rak si nain CHRC ah khan secretary ka rak si cu. Mah kha ti khan ram rian ṭuantu phu kha kan rak derh. Makha ram rian ṭuantu phu tang tu in khan CBCUSA hruaitu he CBCUSA hruaitu a tel lomi zong kha telh chih in khan rak tuah a si. Cu lakah khan atu ka chim bantuk in cozah chawnhnak ding cun CHRO te hna rian ṭuanṭi ding tiah kan chah bantuk tein khan ral dohnak kong ah cun CNF he rian ṭuanṭi i CD, CDF he CNA ti nak nakin khan Lairam ah a ṭhawngmi ralkap an um khawh nak hnga ding ca hi tha pek ding ti kha a si i kei ve zong kha CDF supporting team ah khan ka committee member ka rak si ve caah khan atu CBC CDF supporting team i chairman atu lio i CBCUSA president he khan Victoria Camp zong khan rak kal. Cun CDF supporting team thokka te zong ah hin Pu Zing Cung zong ṭha tein kan auh i kan meeting ah a hmasa bik kanmah Khrihfabu rak tuah a si. Cu zong cun Zing Cung zong kan auh. Cun a hmasa bik i vei lo CD, CDF Sporting Team Committee a hmasa bik mi zei si meeting i proposal plan kan suai ni ah hin December ni 27 2022 ah khan si. Cu zong ah cun CNF chairman lila zong kha kan telpi i a tawinak in cun hi CHRC nih CDF sporting team kan tuah lio ah hin CNF he ṭha tein rian kan ṭuanṭi lai i CDF he hmunkhat ah Lairam ralkap vialte an i funtom khawh i hma an lak khawh nak hnga he kan ṭang lai ti kha CBC kan thok hnawh chan i kan target cu si ko i cuti zong cun kan kal ko rua ti kha keimah nih cun ka ruah i cungte question ah khan anai i GS Hlun nih a chimmi bia hoih in khan a van ka hal ca khan kha zi a chimmi kha hmaan mi te si ko ti kha confirm ka van duh mi si. Cuticun committee kha hong tam tuk caah khan a tawinak cun CHRC khan rian ṭuannak hi report pek lengmang ding kha si. E tlawmte tu kan hong ti khawh deuh lomi cu kha CHRC meeting kha thlahnih voi khat tuah ding kan timi kha kan rian tam tuk ruangah khan kan hon tlolh pah lengmang kan hon tlolh pah lengmang e mah committee ho in khan kal cio si tikah kei hna cu kum cheu kan hong kal in khan mission director in team ka si caah khan IDP lei te hna kha tlai ding ka si caah khan CDF supporting team zong khan ka tel kho te lo. Makha ca khan ka van peh duhmi cu a pahnihnak question kha CDF committee nih an tuahmi thil vialte hi BDBT nih theihpi hnu ah tuahmi a si maw timi question kha tliang ko in leh si ahcun BTBD nih khi kong khi va ceih a si ta lo. Committee tu nih khan bia an chah ko e committee tu nih khan tuahmi khi si ko. Cun CNF he zeitluk in dah an i pehtlaih ti zong kha kei kha cu hei tel ti lo caah khan committee kong kha a dik thiar in ka thei ti lo. E, kan kal dan ah khan cun atu a kan hruai cuahmah mi president atu CDF sporting team chairman nih a lungput zong he keimah pumpak in ka hei zoh tikah khin CNA he hmun khat te rian ṭuan ṭi kha aa dirpi mi le a kalpi mi zong si ko dara maw ti kha keimah pumpak e kan kal ti tiang e a lungput kha si. Mah hnu ka tel lo hnu tu hi cu kei hi a tam kha ka thei ti lo e cungte mi khun in khan biahal nang ka leh ko si sia cun CDF supporting team committee i an biachahnak le an tuahmi vialte khi zei si BD ah BD nih ceih ta hmasa BT nih ceih ta hmasa i tuan timi in khan cun kan rak kal lem lo. Committee kha kha CBCUSA nih direction kan pek ning cio in khan committee nih tlamtlinh bak khi a si ko ti tu kha rian tuan dan te tu kha van langhter ka duh mi si. Hong tling kho dik maw? Ka lawm. A van siang ngai ko kha kha. Siseh lo ka van i lawm i amah belte cu biahalnak cu ka peh ti lai lo nain zei ruang ah dah atu bantuk kan van i hal timi zawn te ah khan kanmah cio zong kan va santlaih lo hmanh ah mipi a kan zum vemi le a kan theimi tampi an um i fak tuk hi bia chim ve ciomi kan si. Tuzan ah hin Reverend Bawi Lian ai tel lo. Kei cu an min in ka chim ko hna lai. A ruang cu anmah pumpak ka thlak duhnak hna si loin hawikom ṭha tuk kan si caah zeitindah vaurawng ah bia rak chim ti ahcun a dongh a rak chimmi le bang cu hi thil kan tuah kho lo ahcun pastor vei ah milih chim ning ka ti la ti tiang bia rak chim ngam tikah keimah he zong pumpak ai chawnmi ai dawmi kan si i kan rak zumh tuk ve tikah fak tuk in bia kan chim. Kha kan chimmi vialte kha pasal a simi nih cun kan zumh ve sual le kan chim sual ti kha kan i ti ngam ve cio ding si. Cucaah cun CBC USA nan mah lawng kha i ruat hlah u. Vaurawng vialte hin an kan ṭhih dih. Vaurawng nih kan in zumh tuk hna caah kan au ruang i a chuakmi phaisa tam tuk ai tel. Kha ruangah khan a sawsawh nan kan ruah lo ding kan duh. Nihin ni tiang ah mipi zong nih nan kan theih ding kan duhmi cu CBC USA CDF sporting team kan timi meeting zong kan tuah kho hna lo. Oi tam tuk kan auh hna meeting kan tuah kho lo. Vaurawng a rak chuak kan ti zong an chuak lo. Kha bantuk a si tikah mipi nih nan kan theih fian ve dingmi cu thil timi cu bia kha fiang tein kan theih a hau. An duh lo cang zei zei ti awk ṭha. Tuzan ah sia thawng le lam ai mi te ko si law kan nih pawl cu hi US ah kan um ko le zeitik caan paoh i chawnh khawh si. I kan mipi nih kan buai tukmi thil a si caah kan buai ve cio hau. Comment khi lungdongmi nih tampi ca nan ṭial mi nan ṭial ding si, nan lungfah cio ding zong si. Sihmanhsehlaw a tak kan ti si ka van nolh duhmi cu 10 million te hna cu pumpak kan caah cun a har ngaimi lo nain miphun ca te hna ahcun a peltu pawi te si fiang te kan ti ahcun kan ral dohnak hi kan hawi le pawl kan ralkap hna nih an kut pakhat khi vawleipi nih a caw kho lo ti thei usih. An nun pakhat khi vawleipi nih a caw kho lo. Cucaah cun 10 million kong ah hin kan buai ding si lo. An ti khawh lomi zawn ah cun i ngaihthiam ding si. Asinain biatak le biahmaan tu kha zapi hngan ah an kan chim a herh. Khakha kan duhmi si. I a taktak kan ti si ahcun kan pasal ṭha vialte, kan nusal ṭha vialte nih an nun an pek cuahmi ah hin a taktak ti ahcun nihin ni ah leiba cawi bak in ahodah ram le miphun caah tu rian ṭuan kan thawhmi cio rak rak i tuak u. Kum khat ah thong nga thomi minung pazat an si. Atu ah hin thong 40, thong 50 thomi zeimawzat cun um nain kum khat ah thong nga tho lomi tam tuk kan um hi kum hnih chungah. Cucaah cun leiba he hmanh miphun le ram caah dothlennak ah ai tel lomi kan tam tuk rih. Cucaah cun kan thaba kan timi a ba nih seh lo. Nunnak hmanh an pek cuahmah, atu hi ramtang khuansa cuahmah kha kan mipi nih thei usih. Amah belte tuzan ah zei ruang dah sia thawng zong nih na kan ruah thiam dingmi ka duhmi cu CBC USA ah hruaitu pakhat na si caah kan i hal na ti ahcun vaurawng hi a sawsawh kan si lo. Nanmah he pehtlai in mipi he ai pehtlai viar i rianṭuantu kan si ve caah mipi nih tam tuk nih dang an kan neihmi a um. Cucaah cun nanmah rianṭuannak le kanmah rianṭuannak ka ti tikah phundang ruat hlah law CBC USA kan ti tikah nan i tel viar ko ti khin hei ruat ko usih law kha tikah a fiang lomi tam tuk an um caah khan vaurawng lei kan dirhmun in kan chim bia kha si. Cucaah cun hi kong hi hmailei zong ah khin tam tuk chim lengmang ah khan cun kan mipi zong lungrawk si lai caah khan na theih tawk kan in hal bia kha si. Mipi zong nih hong kan theithiam u. Kan nih hi felfai tein kan dirhmun ai fiangmi kan cazin zong an piah ngammi hna kan si i cuti kan chim tikah pumpak in a donghnak ka chim duhmi cu biatak kan ṭanh ve a hau. Nunnak hmanh an pek lio ah a dik lomi minung paoh cu u le nau zong i zuah hlah, hawi le kom zong i zuah hlah. Cucu kei cu ka dirhmun si. Cun nan kan hmuh cionak na palh nan kan timi kan i theih si ahcun kan palh ti kan i winkhan lai. A pahnihnak ah kan chambaunak le kan tlamtlin lomi phaisa kong a si si ahcun kan cham lai. Cucu ai winkhan ngammi le pek ṭhan a ngammi minung kan si caah tuzan ah mipi nan theihnak ah fak nawn te bia kan chimnak si i kan chim sualmi le mipi nan thinlung ah a nuam lomi sual sin a ngaih zong kan ngaithiam pah ko u law cutu kei ka ka donghnak deuh zong va si caan tampi ka lak caah ti kai lawm. Ha, teinak ding kan ti kha na philh. Keimah siang kai lomi hmanh nih pei bengh ding timi ka philh lo le na siang kai mi lawng te nih nan philh lengmang ko tu hi. Lau bak nan thluak ping tuk. Pu Thawng nangmah seh. Nangmah caan na sermi um cun van hal law. Ah, vei ah Saza Thawng hi a vei bia van hal ding hi ka ka siang pah deuh lo nain hal hau ko. A ruang cu vei atu a chimmi kha ka van palh lo ahcun CBC USA CDF Sporting Committee nih an tuahmi vialte hi CBC USAP nih kan theihpi dih ko hna ti kha a van lang rua dah ka ti. Ka van tlaih ning kha ka van na palh el maw za thawng kha? Vei lo si. An tuahmi vialte khi BTBD report pek a hau lo in khin rian kan tuan ti tu ka van langhter mi si. E an tuahmi vialte khi BTBD nih kan theihpi hna lo. Anmah kha power kha share bak kan tuah hna ti kha langhter ka duh. Okay, okay. Maka zawn te Tuahnak nawl tuahnak nawl an nei tinak ti ko. Tuahnak nawl an nei tinak si sullam cu kha zawn te kha kaya van thleidan awk te ah khan ka van nolh ta duhmi khi si le ti. Zeikhom sia atu lio ah hin mipi tampi thinhang tuk le khi bei lungsivang ngai i ummi kan um kan kan um lio ngai caan si i kan miphun huap in a tlawm pek a tam pek ah kan si khawh tawk cio in rak na zuam cio mi thil si tikah U Cung te nih khan tampi a van chim cang na tein hika zawn te ah nangmah kha van na hal ta dawh ka duhmi cu atu i vei hmanmi phaisa vialte khi cizin hi ka neih dih an hmannak phaisa vialte hi mu a dang zong khan an ngeih cio lai. CDF hei ti bantuk training tuahnak ca ti bantuk drone ca ti bantuk cu kha bang ti bantuk vialte he kan ve ah ka nei ve le nanmah lei in tuahmi kha mu le kha hmanmi vialte kha kha vialte kha zei kan ti lai audit kan tuah te la ti kha nan chim ka theih rua ka ti i audit tuah te ding in ti rua tiah ka ruah i kha ah khan kha kha cu kanmah theih sawhmi si caah van hal ka duhmi cu kha an dihmi vialte kha tahchunnak pakhat tein ka van lak ta lai. Khualtlawnnak ah ting nga maw ting hnih le zei maw maw a dih tiin an piahmi kha va si ko seh. Kha khualtlawnnak ah khan Pu Cung te hi tahchunnak van la ta ning. Pu Cung te hi Laitlang ah a tlung i Lairam ah a tlung i dollar thong hra a dih. Dollar thong hra a dih i air ticket cawknak ah thong hnih, motor cawknak ah motor hlannak ah thong khat, ei dinnak ah vei ah zanga hei ti bantuk phun khin audit tuah ding in kha bantuk kha zei kan ti lai a si kho lai maw cun le anmah le nih teh khatiang kha tuah an i tim el maw timi pawl kha na van kan chim kho ta hnga maw le na ka leh khawh lo hrat dong sin le a poi to ka chia lo mu. Kan biahalnak si ca hmaan le hmaan lo cu ka thei lo nan leh awk cu ka nei ko. Atu lio cu mipi thin kha a lit lio zong si kho nan nan lungthin a sat cio ca khan maw mah ca cun keimah tu he CBCS ION zan avei khatnak hong i chuak sual la CBCS i ca hin tu fano tu si ko ning lo. Tu fano adi sia tong. Vei lo hi mo kai chan hau lai. Keimah pumpak in hin cun rian kan ṭuannak lamthluan ah hin kei hi mi ka zum bak ko. Atu cu kan ni Laimi cu mi tlawmte kan si ko caah khan tahchunhnak ah kan kan hruaimi CBCUSA kan president CDF sporting team i kan chairman hna ke keimah he CNF camp tiang kan tlung ṭi cu cun kan rak kir ṭi cun he cung tete khua te hna khan fan kawl a kan vak i hei chim duhmi cu number one cu an i pe taktak khi si. A kan hruaitu pawl hi mu an i pe taktak. Kei hna hi cu Laimi nih nan hei ka dawt i nan hei ka cawisan ve i cawnpiak hna khin ka kal pah ti khin CDF sporting team ah kaa telmi thlaruk chungah hin hmun hnih lawng ba ka zulh khawh ko hna cu keimah hi mu ma kha kha an kal taktak khi si. Sia Bawi Lian hna cu an bu nih an phuah lo hmanh kha van ṭha. Dr. Rollin zong kha an bu nih an phuah hna lo zong kha van ṭha. Cun nanmah nih mipi nih nan hei theih bikmi biachim cia pawl min kha i thliar ko ning law Siang Bik pa hna khi tangka thong 20 te hna kan tho lai timi ruahnak a chuahpi hmasa bik mi amah bak si. E, amah zong kha thong 20 kha tho ve bak lai pa thong 20 thawh cu har ngai e. Keimah zong hei chim lo lo ko ning law thong li bak an ka thawhter cu tho ve bak ko. Kei ka lah kha he thong li tling lo cu thong li kha ka tho ve bak ko. He ka hei chim duhmi cu committee vialte khi BD vialte kha zanga cio kan tho rih cu mah lio ah khan mu mah kha kan tho rih. Hei chim duhmi cu nanmah mipi nih hin nan hei hruaitu kan si caah khan nan kan mawhchiatnak a tampi lai i Nan mawh bak lo ti kha cu chim ka duh. Hope kha ngan tukmi kha pastor te cungah nan kan hon chiah tikah cun kanmah zong kan i zuam ve taktak tikah khan hope nan chiahmi kha a poi bak ka ti lo, a si awk taktak zong si fawn. E kap khat lei ah keimah pumpak tu kha a tho ve mi pa dirhmun in hruaitu zong a ṭuan bal mi pa dirhmun in kei hmuhmi tu cu hi kong ah hin kan i zuam taktak ko ti khi si ko. Kan i zuam i a hmaan bak ko mi tu cu committee nih an duh le duh lo cu ka thei lo nan mu CBC ze leader dirhmun in chim ko ning law meithal kan cawk mi zong ṭha tein contract kan tuah ko, kan tlunpi khawh lo mi kha cu kan tlunpi khawh lo bak si ko ti tu kha atu tiang dirhmun ah cun kei cu ka vun khan ko keimah pumpak in cun mu khan nan tlunpi kho lo hrimhrim tiah sual nan kan phawt tu ah khan cun a kan phawtu nan mah nawl kha si ko hnga. E atu cu kum hnih kan kal cang ca khan kei te he pu mawi te pawl he kan i thelh pah bia zong si rua aw nan mah vau rong he cu nan va si viar ko le hei tuak u law tahchunhnak ah kan rak thok ka te ah khan zahan zong ah ka chim i kali caah ting khat le thong hra in meithal cawk ding ah kan rak kawl i tu tiang te phan lo cu Hakha Thantlang caah ting khat le thong 30 man kan cah tu tiang te phan lo. Chim duhmi cu hriamzalh timi kha a rak si khawh lo ruangah khan ngaingai te cun CBCUSA nih hin hriamzalh hi a huam maw ti a huam ne lo cu aho hmanh mah committee kan rak dirh lio ah hin aho hmanh rian kan i pe kho bak lo. Kei hna cu kaa phuhrun ngaimi cu atu kan hruaitu tu kan kan puber hoi hna ke kan president hoi hna ke keimah bak nih amah nih kan hruai ko seh tiah a duh na lo bak in hin ti awk in hin kei nih cun a su ka rak tun mi kha si ko. Chim duhmi cu kan ti khawh chung kan cawl bak ko e kan tlunpi khawh lo bia bak kha si ko caah khan kha ruangah mawhchiatnak nan kan ngeih si ahcun kei kha CDF CBC USA leader ka si caah kan tlunpi khawh lonak level kha ka chim bia si. Detail riantuannak kong kha cu kei cu committee chungtel ka si lo caah khan kha kong kha cu tam ka thei lo. Mipi tu kha hi kong ah hin van chim fiang tein CBCUSA dirhmun chim kan duh ko mi hna cu kan i zuam bak kan ti khawh lomi thil a si ti tu kha cu committee zong nih kan cohlan ko rua ti kha a nai BT meeting in khan a langmi tu kha hei chim ko ning law pakhatnak. Cucaah cun hi thil kong ah hin mawhchiat zong nan kan mawhchiat zong phu ko, nan kan mawhchiat bantuk tein kan cung te nih tin chan khan hi cu kan awng min hrimhrim lai te kan ruah cio ca khan tangka zong kan tho dih hna cu mu keimah lila zong cu ka tho ve, Pu Thawng Za Lian zong thong 20 tho ve, Pu Bawi Lian zong tho ve, amah a kan hruaitu bik Reverend Dr. Roland Van Bik zong khi ala khah vialte tho dih ve ko cu Reverend an min in chim ah tam lai ca khan mu aho paoh khi thong li nga cio kan tho dih kha kha kan i khah bak nak kha si ko ca khan kan fail tik zong ah khan hi meithal kan van phorh khawh lomi kha kan fail a si ko ti tu kha kan miphun ning pen cohlang ko si lo ka zon van forh ta kan duh mi hna cu hi meithal CBC hi CDF supporting team meithal zeimat kan tunpi khawh lomi hi ral kan sung cikcek kan lo cikcek ti khin cun ruat hlah usila ti kha ka duh. A ruang cu hi kar ah hin ka rong in meithal tampi zong kan nau nan cawk khawh ko, CNA zong nih meithal tampi in phakpi ko caah khan next level ah hin Pathian nih zatawk cu a kan pek lengmang ko lai. Hi hi kanmah CBCUSA min cu hmang ko ning lo maw, kanmah thawktu si caah khan hi CDF supporting team nih rian pakhat kan lim lomi ruangah hin miphun nih zatlak cikcek sungh cikcek phun in ruat hlah usalaw ti tu kha van forh kan duh hna pakhatnak. Cun a pathihnak tu cu audit kong kha hon hal si caah khan audit hi cu zeitin dah an audit lai, zeitin dah an tuah lai ti amah ka zawn hin van chim ka duhmi cu CDF support team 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 theng kha va zumh lo tuk ruangah tutan hi audit tuah hnik mi si lo timi kha mipi nan nan theih tha. A ruang cu CBC ze khi kum khat voi khat BT meeting ah khan auditor team lengmang rak si tawn i ni kum kan BT ah khan auditor kan rak thim lo i atu kum hi CBCUSA tangka vialte zong khi audit aa tuah lo. Makha ca khan a CDF supporting team theng kha an fel lo ca audit a tuah ti si loin a CBCUSA hrimhrim kha audit aa tuah lo caah khan audit hi va tuah dingmi si ti zong kha keimah ka lungfian ning si. Cun mah kha audit kong ah zeitindah vauchi an piah kho lai maw piah kho lai lo hei ti bantuk tu kha cu kei nih cun ka thei lo, a ruang cu tangka tlai ka si lo caah khan kei kha kha zawn ah ka chim ahcun ka palh lai caah khan keimah ka zumhnak ahcun kan rak thok ka te hrimhrim in hin vauchia system hmang usih, cun caan sau a si lai, tangka a tam lai caah hin felfai felfai deuh tein cazin hi kal ko seh ti format he khan rak ṭuan mi si. A kan hruaitu hna zong cu cathiam lawng te an si ko caah khin keimah nih cun audit a hei luh te tik zong ah khin tluangtlam tein a kal lai i kan tangka zong he tlamtling tein ral zeisi miphun luatnak ca kan hman khawh te ko lai ti kha ka zumh dan a si. Ka lawm. Hello. Si. Tlawmpal te kan pe ta ve lai e. Si. Caan bang ka pek ko le tam zat sau te chim zong chim ko la lo. Toi deuh tu van pe cang ko na sau pa cang tu. Van chim ko ko van chim lo lo ko he mi phun nan thi sa tuk he. Vau rong ne chei lo lo han tha ko lai he. Vei a mipi an thinlinh tuk lio cio si i kanmah Vaurawng zong kan khat cio kan dirhmun le a tlawm deuh le tam deuh kan si lai caah saza thawng kha zei ruang dah ka van halnak chan ti te zong kha nan van theihthiam lai ka zumh. I hi zawn ah hin cheukhat nih cun hi thil hi tihin daihter sawsawh i vai ah a ṭhat bik nang a ruatmi zong kan um kho. Cheukhat ca cun a rak si kho ve lomi zong kha a tampi le khatakhan pumpak ruahnak aho kan ruahnak zong kha i khah cio lo si i hi zawn te ah Pu Cung te nih a bia a van chimmi ah khan a van tling deuh rua lo ka ti i van nolh chep ka duhmi cu CBC USA Sporting Committee an rak dir i hi emergency project an rak kalpi lio ah hin Vaurawng he hin meeting tha tein kan rak ṭhu ṭi. A rak ṭhu ṭimi kan si. Le cu cun Vaurawng he meeting kan ṭhut ṭi pin zong ahcun che tiah Vaurawng nih kan zumh ve hna bangin chet te kan aupi hna i kanmah Vaurawng team zong in thong hnih cio kan tho rih. Kei zong ka tho ve. Kan zum bak ve hna i kan thawh ve. Le cuticun kar an hlang. A khua khua zong in Vaurawng aw a theimi in nan thawh le anmah au min an thawh cu kan thei lo. Biafiang chim a hauh caah kan dirhmun kha fiang tein i theih hau. Vaurawng nih kan au nan au thawng in CBC USA Sporting Committee kan zumh hna ruangah kan thawhmi si tiah a timi hi khuazei maw khua khua hnih thum keimah pumpak in kan theihmi hna nan um ka hawile sinah chimmi zong nan um. Hi zawn ah kanmah lei in van fianter kan duhmi cu CBC USA Sporting Committee hi Vaurawng nih vui tam tuk meeting kan tuah hna tiah kan auh hna i an kan tuah duh lo. Fiang tein rak thei u. Cu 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 kan dirhmun kan i fian ding mu. An duh lo. Le an duh lo nak kong kan thei lo. Zei bantuk a si zong kan thei lo. Le cheukhat khua nih cun a zeidah nan lawh cang tiah an kan ti natein a zeihmanh kan thei khom in ve lo ti tiang kha kan leh hna. Cucu hi bia kan chim tikah an sual kha chettak kan kawl si lo. Thil sining kha a sining te kha chim caan a si. Chim caan a cu cang. Cu ruangah cun hi thil hi kan van langhter i kan van chimmi si. I hi zawn ah khan kanmah Vaurawng lei kha sual kan i thianh ti zong si lo. Thil sining te a sining te kha kan van langhter mi si. Le CBC USA hi vei ah emergency project kong he pehtlai hin kannih Vaurawng nih kan tuah khawhmi tu cu che tiah kan rak aupi ve hna i a khua min tete in nan thawh i khoika dah ka chiah lai tiah a ti i Vaurawng an van kan halmi kha tampi khua tampi nan um i ah cuka cuka cun anmah bank si ani sinah peu ti kha kan i chimh chihmi hna kha si. Cuticun kan rak kal ning kha si i mah kha mipi nih fiang tein nan theihnak hnga ding ca khan ka van nolh duh ṭhan ka van nolh duh ṭhan ko. I hika zawn ah vei ah zei kan ti la hi bantuk i bia kan chim tikah khan anmah kha sual kan phawt hna i kanmah lei kha thian kan i cheh hrimhrim lo. Thil sining te an chimmi kha a si ti tu khan nan rak kan pompiak lai timi kha van chim chap ka duh i kanmah Vaurawng zawn minung tampi nan tin lio ah van chim ṭhan ta ka duh ko mi cu Pu Cung te nih tlawmte a van chim cang natein van nolh chap a hau. Keimah pumpak Vaurawng ka dirhmun in pakhatnak van chim ta ka duhmi mipi nih ka sin i phaisa nan thawhmi hi fang khat hmanh ka hlep la lo. Cucu cu ral ṭha taktak in ka chim. Ka sin i nan thawhmi phaisa a chambau si si ahcun ka cham lai. Ka liam hrimhrim lai i ka cham hrim lai. Hi hmun hin bia kai kam. Cu cu zei ruang dah ka chim hnawhchan ti si si ahcun thisen in cawkmi mipi nih nan thawhmi thlen thipuak in nan thawhmi phaisa si. A tawlreltu nih dinfelnak kan tawlrel lai. Kan tawlrel hrimhrim awk zong kan rian si. Cu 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 keimah pumpak te i ka dirhmun rak vai cu fianternak ka van tuah duh. Cun vaurawng ah mipi zumlonak a um si si ahcun kannih vaurawng kha vai ah Pu Alek nih a chim cang bang khan amah vaurawng aiawh in an kan thanpiak cang ko i kha pinah a lung a tling rih lomi nihin ni tiang a lungtling lomi tete kha bia nan chimmi ka theih ruang hi bia ka chimmi si mu. A lungtling rih lomi nan um si si ahcun mipi nih theih awk a ṭha lomi zapi te i van langhter thlu awk security ca van a phan ruang i van langhter thlu awk a ṭha lomi tete thil a um ruangah langh awk a ṭhami kha kan piah rihmi si i a khua in maw siseh pumpak in maw siseh hal duhmi nan um si si ahcun ṭha tein kan i pek hna lai i cazin zong a um te ning kha kan i chimh hna lai timi kha kan i chimh cang hna kha. Le khate kha kanmah vaurawng pum keimah pumpak dirhmun in le vaurawng dirhmun in van nolh ṭhan ka duh le CBC USA le vaurawng kan i pehtlaih ning cu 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 kan dirhmun bak si le kha pin ah khan van chap ding te hna zong ka hoi dang hna an um lai caah khan tam tuk van lak kha ṭha la lo i mah kha tiang khan ka bia va ngol ko ning law kum ka lawm tuk. Ah tha tha ko. Ah tuzan hi ho cio paoh kha ah thilin cio cu si thidaihnak cio ah chim bak ding kha si cio ko. E Pu Alek balte hi cu ani hi cu CBC USA lei i member si caah khan hi cu chiah chim lai lo na kan chimter lai lo na Pu Van hi a si ve lo na va tawi deuh te tu khan na herhmi um se van chim la a um lem lo zong si le poi bak lo i atu i tu zan ah mipi nih nan rak theih dingmi cu kan u le nih an chim cang kha pumpak ruah ning le hmuh ning cio si ti tu kha saya thawng lila zong kha CBC USA aiawh si lo kanmah zong hi vauruang a team ning pi aiawh si loin pumpak lawng te i kan ruah ning cio si ti zong kha an chim cang ko kha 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 mipi nih a thleidan zia kha nan rak kan thiam piak lai ti kha ka van chap ko an chim cang ko mi kha Pu Van. Ah. Hoi dang cu pumpak nan chim la kei cu vaurawng aiawh in ka chim ko la. Kan in pe lo cu. Cu ka chim ding mi cu biahalnak ah um caah khan Pu Alex nih audit a tuahnak a van langhtermi kha nihchuak a si cu e kha e ti kha a um caah khakha Vaurawng nih ṭha tein a tuah i security caah i ven awk tete a um caah mah vial hi mipi hmuh awkah ai tlak ko timi ceihchahnak te he van langhtermi a si. Pu Thawng nih van chim cang. A lung a tling deuh lomi nan um si ahcun a khua in siseh, pumpak in siseh, nan kan hal khawh. Australia ummi nih keimah sinah nan ka hal khawh. Hmanthlak belte cu a ngah hnga lo. A zoh cu na zoh khawh bak. Kan phanmi cu hmanthlak le zeimaw tu kha hmailei hi hnulei ah thil poipang va um sual selaw timi kan i vennak tu a si ti kha vaurawng aiawh in cucu ka van chim ko. An duh lo zongah meeting biachahnak si lo nain mu. Siseh, tuzan ah Sia Thawng le lam Sunday school kan kai lio ah Sunday school felte a kaimi hi sik peng kan si. A kai lomi kong ah kha a kaimi ka si ka si le tuzan ah vaurawng ah vanchiat ah vaurawng ah a tla le amah kha mawhchiat kha a lo ngai nain a si lo. Tuzan ah hin Sia Thawng zong nih a theihthiam tuk. A ngai a kan ngaitu zong nih nan theihthiam dih ko lai. Tuzan hi thil dik thil hmaan a si khawh chungin chuak selaw mipi zong i fiang usih ti ruahchannak a si. CBC USA Sporting Committee an dik lo an fel lo ti langhter duhnak a si lo. Kan chim duhnak kha kan zapi te kan i fiang lai. Tuzan ah hin an chim ning tuan deuh an chim ning a si ahcun supporting committee zong committee tu in vaurawng in a herh ahcun kan au te lai an ti ti si. Cutu cu kannih nih kan i ngaih ngai. Cucu mipi lungfian awk in an kan ruah te lai ti zong kha kan zumh, kan i ruahchan ko. Cu vialte lakah kei cu tuzaan i bia kan i ruah lio ah hin ka thinlung ah a ummi cu Min Aung Hlaing rumro kha si ko. Ka thin a har chin lengmang. Amah ruangah hin kan pa le he pakhat le pakhat i lunghrinh viar in uh, i zum lo viar dedeng in thil a tuahtu hi Min Aung Hlaing a si ti kha ka ti le ka thin a har chin lengmang le nanmah cio zong Min Aung Hlaing tu cung tu ah khan nan thin hang ko kan dihlak in kan thin hung ko seh kan thin a hun chung paoh cu kan thi a dai lo kan thinlung a dam hlan paoh cu kan thazaang kan dor kho lo kan ṭhawnter peng caah kan thin tu hung ko seh kan thinhunnak tu kha a hrampi a simi ralhrang hna policy le Min Aung Hlaing te cung tu ah khan kan thinhunnak kha bung ko hna usih ti kha makhate kha ka van chim duh Pu Mawi kai lawm kha. Si. Ah, kan i lawm, kan i lawm, kan chim a ṭha tuk. Keimah zong ka van chim ve lai i tlawmpal tein tlawmpal te ka ti nain biahalnak lei kap ah khan cun si loin keimah nih ka hmuh ning le ka ruahmi te kha ka van chim ve lai. I kan dothlennak ah hin kan miphun ning in kan ṭang taktak, kan tho taktak ko. Ahohmanh el awk um lo. Thazaang nei deuhmi nih le thinlung a pe deuhmi nih tam deuh le sining tlamtling deuh in i pekchanh cio kha si. Chaw le va a pe kho lomi hmanh mi tampi thlacamnak in hetchet tiah a ṭang cuahmahmi um kha a si. Cu lakah kan miphun lak chung zong ah hin ralhrang lei a ṭangmi zong cu tampi kan um ve thotho vawlei cung phung a si. I democracy a si, ka, kan khelmi hi a si caah hin mah le duhnak cio ah ṭan khawh kan si viar i ahohmanh kha na duh zong duh lo zong ah tiah i ti awk kan ṭhat lo caah mah le duh thimnak cio ah dirhmun a dir ciomi kan si i asinain miphun le ram kong a ruat i hmunkhat te ah miphun khat pei kan si cu tiah hmunkhat te ah dothlennak ah a ṭangṭimi tu hna hi hmunkhat te ah rianṭuanṭimi le aa bawmchanmi hna kan si. Kan ral cu Min Aung Hlaing le a ralkap pawl le Min Aung Hlaing leikap ah a ṭangmi mipi kha kan ral cu kan doh dingmi hna kan ral taktak kha cu an si. Le cu chung cun kan dothlennak kha atu kum hnih kan hun kal i atu Saya Thawng le ti hin a hram thok tein hin hetchet tiah mah le sining tawk cio in cawlcanghnak hi kan hon nei cio i atu i CBC USA i CDF supporting team committee a hon chuahnak tuanbia te hna tiang zong hi a lang hlat in tampi kan rak theih khawhmi tete hi a um ve i zei bantuk dah kan miphun dothlennak ah hin zeitluk in dah cawlcanghnak hi a rak um timi hi nihin ni ah kan chim rih lomi thil a tampi aa thupmi thil a tampi i a ruang phunphun ruangah CDF Supporting Committee zong cu a rak chuahnak kha a rak si. I a herh tiah an hmuh caah a si lai cu ti kan upa te nih a herh tiah an hmuh caah CDF Supporting Committee zong cu an hon dirh tikah an hon kalpi taktak i atu i 10 million project an hon chuahpi hlan ah hin anmah 10% chungin CBC USA nih budget te an chiah i cu budget chungin cun bawmh ding kha an i timhtuahmi kha a si. Miphun pi an kan huap lo. Global pi zong an kan huap lo. USAE, CBC USAE, CDF Supporting Committee nih hin miphun pi Chin miphun pi an kan huap lo. Global pi an kan huap lo. Le anmah CBC USA i 10% chungin budget an rak suai. Cu budget chung te cun bawmh ding timi kha an kalpi mi kha a si clear ngai. Asinain zeidah hon um kan ti si ahcun atu 10 million project kha hon chuak. A bikin Pastor Boy Lian kha tawlreltu hawikom a rak nei i hawikom he chawnh biaknak in thil a kal i a cang cuahmah mi a si i Pastor Za Thawng Cin nih a chim cang bantuk in khan Hi project kong ah hin CNF kan pa le kan chairman Pu Jing Cung le Pu Thla Hei zong nih ṭha tein an rak zulh ve hna i a rak i tel ve mi dirhmun si i a herhmi minthutnak zongah a rak i tel ve mi an si an si. Le asinain kan pu le nih an rak timi cu hihi cu 50-50 ti kha si ko. Khi za an rak zum hi. Ti cu a tlamtlin si le kan miat, tling lo si le lamdang kan hawl ṭhan te ko lai timi kha an bia kha a rak si. I a si kho hrim lai timi kha za za an rak zum lo ciami hrimhrim kha a rak si ko. Khakha aho paoh i kan thinlung put kha a rak si ko. Asinain kan miphun kan dothlennak ah hin risk kan lak ve lo i biatak te i kan cawl ve lo a si ahcun CDF kan ralkap vialte kha lio caan ahcun thong hlei nga hrawng an rak um kha. Mah lio ah thong hrualh meithal te lawng an rak i ken. CNF CNA nih kha lio khan meithal zun zeizat dah an rak rel rel khawh a si. Kutdong le kedong le kutdong voi hnih thum kan fonh a si ahcun kan rel khawh. Kha vialte ralkap tha kha hriamnam an neih lo tikah zei bantuk dah hriamnam an i tlaih khawh lai i raldohnak ca in kan ral hi kan tei khawh lai timi kha ruah cio a rak si. Cucaah cun siaherhnak tuk cio in lungfah tuk nak thinlung put he miphun dothlennak ah a thiam he thiam lo he a thei he thei lo he thawh cio i tan cio kha a si. Le kan rak thei lo tuk ve taktak tikah khan a thei deuhmi nih an kan chimhmi kha kan i zumh viar ve khu cu a si kho ko lai tiah khan an dothlat ve tikah a si khonak lam tete kha an hon tuak ve tikah a si kho ko lai an ti tikah a Bawipa Pathian kha Pathian nih a rem a ti ahcun a tlamtlinter ahcun a tlamtling ko lai kan rak ti. Thlacamnak zong in kan ṭan a hau, pekchanhnak zong a hau kan ti le Pathian nih a rem a ti ahcun a tlamtling ko lai. A rem lo a ti si le zeiti awk ṭha. Asinain hihi cu si hram sehlaw, si kho hram sehlaw kan miphun dothlennak caah zeitluk in dah ṭhatnak a chuahpi lai ti kha kan saduhthah cio mi a hme bik in upa bik tiang nih kan rak duh cio mi si. A elmi pakhat hmanh kan um lo le dawhawh lungtho tein chawva cu kan pek i pumpak in a khuan Khrihfabu in kan rak tuahmi si kha. Le thil a hon can taktak tikah hon tlamtlin lo taktak tikah kan ngeih a chia viar kan lung a fak viar taktak ko. I CBC USA rianṭuantu CDF Supporting Committee nih in phaisa fir hna sehlaw atu audit an hun tuah hna lai i an firnak an fir sual a si a langh a si ahcun an fir ti ding ka si ko ka ti. Cun thil a dik lomi an tuahmi um si ahcun an tuah ti ding ka si ko tiah ka ruah. I atu tu ah a caan a phan rih rua lo tiah ka ruah i amah balte tu cu thil an tlamtlin lomi cung tu ahcun kan ngaihchia kan lungfahnak cu ruahchannak nganpi an kan pek i thiding in kanmah zong vauruang team zong nih kan zumh ve hna i kan ka lawng hmanh si loin a meithal man khiah tiang ah khan kan i tel. Ni thong hnih siseh ti tiang ah khan aa telmi kan si ve. Le cucaah cun keimah pumpak hrimhrim a man khiah aa telmi ka si. Le cucaah cun saduhthah nganpi he rak tuahmi kha thil a hon tlamtlin lo tikah kan lungfak dih, kan ngaihchia dih ko. Asinain nihin ni ah hi thil tlamtlin lo ruangah kan thazaang kan derter dingmi kha sungh hnih le sungh thum khi si. Kan hlawknak pakhat hmanh um lo. Kan i sikmi kha kan hlawknak zong pakhat hmanh um lo. Le cucaah cun rianṭuantu hna nih ṭuanvo neitu hna nih CBC siseh nih BT meeting an hon ceih. BD in maw kal lai maw zei bantuk dah khuakhannak an hon neihmi kha mipi zong nih aho paoh nih kan duh zong duh lo pek ah hruaitu hna nih an kan hruai ning zulh hi a herh ve. Ruah thiam hi a herh ve. Kan duh lo zong i duhter hau. Kan cohlan khawh lo zong ah hruaitu hna nih upa te nih rianṭuantu hna nih an ti ning kha cohlan piak kha an hau ve. Le cucaah cun tutan ah BT nih meeting ṭha tein an tuahmi kan hngak cio. Zeidah an chuahpi te lai timi kan ruah. An hon chuahpimi cu audit ṭha te tuah ding. Cucun hi thil program hi cu bantuk in kal seh, cu bantuk in kal seh timi kha ceihmaimi an hon nei. Committee zong cu reform tuah ṭhan seh ti bantuk te hna zong an ceih rua tiah kan ruah i thil timi cu khati khan kan pale hna nih a ṭha bik in khuakhannak hi an hon nei ko. Le cucaah cun kan lungfak kan ngaihchia asinain kan thin tu cu ruth ding si lo. Cun pumpak in rianṭuantu ahohmanh kan huat hna ding si lo. Rian mipi nih kan khinh tung hna i kan fial hna i an tuah khawh lo tikah pumpak cung i huatnak le khi vanam nehnak kan ti lai cu santlaih lonak hmual va phohnak te hna kha kan langhtermi kha a dik bak lomi tiah kei cu ka ruah ko. Ka chim bak lai. CBC USA Vice Chairman Charlie nih pumpak in live aa thlahmi a biachimmi hna kha keimah pumpak ahcun ka cohlang kho lo, a dik lo tiah ka ruah. Ka a herhmi si lo tiah ka ruah i amah nih a herh tiah a tuahmi si ko caah khan nain khakha kan miphun caah hlawknak a si lo tiah ka ruah. Zeicah cun rianṭuantu chungah aa tel vemi an si ko caah khan anmah rianṭuantu le rianṭuantu hna chung tu ah khan a herhmi hi phisin ding si ko tiah keimah nih cun ka hmuh ning pumpak i ka ruah ning cu si. Cucaah cun keimah pumpak nih cun thil an an tuah khawh lomi tung tu ah hin ka ngeih a chia ka zaang tuan fak amah balte cu an tuah khawh lomi kha kan tuah khawh lai ti ti hna lah seh hmailei ah an tlinh lo dingmi kha i ot fawn hna lah seh tha tein kan ti khawh lo hi a si kho lo hi timi kha i huan khan bak an i huan khan bak ding si an ti khawh lomi cungah khan i tawan khan hu tawan yu an neih bak ding si an biachim mi cungah khan le cu caah cun mipi sin zong ah hin tha tein kha kan ti kho ne lo timi official tein an chim mi a tha ko tha te an i wan khan kha tha ko ti kha ka ruah ning kha si a si khawh lo bu i va tenh peng zong kha an i tim awk si ve hlei lo ti kha ka ruah cu khawh in cun thil pakhat a poi tuk ka chuah mi ka ruah mi cu CDF supporting team chungah CNF lei he pehtlai in i mil thiam lonak maw bia i ruah khawh lonak maw i chawnh biak lo duh lonak ti bantuk te hna CNF CNA lei ralchan deuh i rianṭuan mi hna an um sual a si ahcun kha bantuk nih khan kha bantuk nih khan thil tam tuk a hrawk mi kha si fawn. Cucaah cun an i timh dingmi rian hi hmunkhat tiah CNF CNA le CDF rian an ṭuanṭi khawhnak hnga ding caah a bawmchantu an si a herh pakhat. Cucun an herhmi budget lei ah a bawmchantu an si a herh. Cu si lo i ṭhenderh phun i ruahnak a neimi hna an um si ahcun kha pawl cu ti bak ding an si ko. Zeicah kan miphun dothlennak hi a sawsawh si lo. Nunnak tampi thap si in le lo vial kan sunghmi vialte kan tei lo le bang ahcun zeitluk dah kan sungh lai. Le cucaah cun thil an tuah khawh lomi cung tu ahcun nan tuah khawh hrimhrim lo ti i phaisa kan in pek kan in pek hna i nan tuah khawh ṭung lo ti i kutdong va sawh ding ahcun kei cu keimah thinlung put ahcun kha cu ka ruahmi si lo. Asinain an tuah khawh lomi kha an tuah khawh lo ning tein um hna sehlaw thil a ṭha bik in lam tu kha sial ṭhan hna sehlaw khati tu khan kan miphun dothlennak caah ahohmanh thachiatnak tu nei ti loin khan nei loin khan lungrual te tu kan kal khawhnak hnga ding caah aho paoh kan si khawh lomi kan si kho lo kan palhmi kan palh a ti ngam tu tu kha kan dihlak in si kho usih law ti kha kei cu ka saduhthah si i hi buaibainak nih hin kan miphun dothlennak thazaang derter hlah seh beidonghnak zong kan hmang hlah seh Pu Cung te nih a chim na ca khan hi phaisa cu kan miphun ning kan thawh ahcun a tam ṭung lo a tlawm te si ko hi cu caah cun thil kan palh mi le kan ti khawh lomi tu kha kan palh kan ti kho lo hi hi si hi sorry ti zong kha mipi sinah ti herh ahcun ti ding si ko i amah belte tu cu hi kong ah hin hohmanh i huatnak um hlah seh pumpak i ti hramnak zong um hlah seh mah le sining tawk cio in an ṭuannak cio cung tuah hin kan ṭuan cionak cung tuah hin respect i pe cio hna usih upat i pe cio hna usih law i dawmh tlai cio hna usih law kan miphun ning tun ṭangṭi ṭhan ko hna usih a ṭang lomi ralhrang le ralhrang lei ah a ṭang bakmi lawng khi kan doh hna ding si ko ti kha kei cu keimah pumpak te ka hmuh ning si kalpi ve ning si cucu ka van chim ta ve ko a si si ahcun atu cu nangmah chikkhat te na van chim le sau nawn te na tok ko le pakhat te kan i palh sual lo nak ding ah atu na van chim mi ah khan sia thawng zong van hal pah te khin ka khat te lawng kan let te sela ti ka duh ngai a ruang cu atu CBC USA i kan vice president nih live ai thlah na timi zawn te kha an van kan cak caah khan kan palh khawh men mah bantuk pawl kha i amah local church te ah report a pekmi bia si i khakha sia thawng zong nih tawmtein khakha thil hmaan a si maw a hmaan lo si ahcun a hmaan lo ti zong kan ti ko lo a hmaan ko si ahcun a hmaan hei ti zong kha atu chan ahcun aho khe va ṭihzah tlak ngai zong khi kan um hlei lo le thil hmaan thil hmaan in kalpi thluahmah ding khi si ko i atu Pu Mawi tu nih khan life ai thlah a timi tu kha a palh khakha ka van in chimh hna zeicah ti si ahcun ai thlah mi si lo a local church ah bia a chimmi an thlah piakmi a si timi kha fiang tein ka theih caah a palh ka tinak kha si i kha khate a hmaan mi si ko maw ti kha sia thawng nih ka khat te na duh si lo kan chim te lo kha kai lawm e. Atu bantuk kong he miphun nih kan buai lo ahcun buai ding um bak lo cu ca cun i buaipi bak ding si ruang cu kum hnih chung ral kan doh tikah hin tei kan duh tuk cu hei tuak ko law hi tluk i a chan chung voi khat hmanh aa vel bal lomi keimah he dawkaw meithal zun thongkhat sernak hruaitu ka rak si bal cu lai ka chek bak kan ser i ka chan chung pumpuluk he va pakhat hmanh zong ka kap bal lo meithal zong ka thlah bal lo ve kha kha hi kan rak i zuam dan kha chim ka duh bia kha si nan thi hi sa cio ko kan thi sa cio ko e hi bantuk thil kan ton i miphun kan buai lo si ahcun dam lo tu kan va si hnga e kei cu kan buai mi hi ṭha bak ka ti mipi zong nan buai bak ding si nan tho fam cu keimah zong ka tho ve cu ka si caah khan kan buai ding taktak dingmi kan i buaipi dingmi thil a si. E mah zawn ah nan bia kha step by step te khin respond van tuah ta ning law vaurawng he ruahnak kong kha nan van char pa ca khan i committee pawl i an principle ah khan vaurawng he zeitluk in dah official in rak i pehtlaih kha cu keimah cu ka thei lo e. Kha kha pawl tu kha cu nanmah le hruaitu anmah anmah ti ko ning lo maw kei cu zeilo committee chung i decision maker ka si lo caah khan kanmah CBCUSA committee le nanmah vaurawng nan nan i pehtlaihnak i nan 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 tungtlang cung tu ah khan a um lai tiah keimah nih cun ka ruah i kha kha cu nanmah committee leader veve kha naih te chawnh biak ding khi a va si ko hnga tiah ka ruah cun urgent an neih ca zong si kho ve manh lo zong si kho ve ko e. E cun mipi nih nan buai ngai rua tiah ka hei theih pah hrut hrat mi cu an nai i report pekmi khan khualtlawnnak tangka a tam tuk hei ti bantuk kha si. Hi hi fundraise kan kal ah khan committee kan tam ngai i inn kip vah chan khan kan rak thok ti khan mi tampi kal rak si tawn i cu lawng si lo i meithal thlaknak dingmi hmunhma zoh hrimhrim ah hin vei hnih le vei thum te Mirang lila zong tlunpi an si. E rak Mizoram khan kalpi lengmang si caah khan 10 million hrawnghrang cawlcanghnak khan ting hnih hrawng tlunkalnak hman kha cu keimah pumpak in khan cun a tam tuk in khin cun ka hei hmu lem lo kha kha an hon langhtermi tu kha kei nih cun ka ka hei thangṭhat ngai hna. Cun atu van van lan ning law atu kan atu kan vei lo ah hin mipi hin theihthiam a hau rua ti ka ruahmi cu hihi kan tangka hi a lo dih maw timi kha si. Kan tangka hi a lo dih hrimhrim lo e atu he committee nih an tawlrel cuahmah lio si ko e a tlamtling tein van ramdang cu nan theih a fiang ko mi tu cu a nai zong ah report an pek ning khan kan theih khawh mi cu tangka he meithal cawknak khan a kal cang caah kanmah bank ah khan si loin khan meithal ngeitu bank a um ca khan ka run kirter kha caan cu la pah lai ti kha tha ten report an pek mi si. Cucaah cun kan tangka hi a tlau bantuk fir dih bantuk khi sungh dih bantuk in khin cun ruah lo ah khan mipi nih kan ruah lo ding mi kha thil ṭha si. Keimah pumpak tun hin nanmah ve te bantuk in hin atu mei kan kan hlawhtlin lo ruangah poi ka timi cu pakhatnak ah ral doh cuahmah lio ah kum khat kan delay bak, kum khat kan tlai bak, kan thazaang zong chia viar in kan um i hi pakhat tu hi cu a poi ka ti keimah nih cun. Sinain aho hmanh nih khaka kan tuah khawhmi thil a si lo caah khan hi zawn hi cu lung thazaang i pe ko hna si ti tu kha forh kan duh hna. Cun a hruaitu ve zong nih hin keimah pumpak ah hin ka hei cawn ngaimi cu tahchunhnak ah tu hi si mission director ka si tikah khin mission direct mission khi tu khi 1 million hrawng tangka kan ngei hnga tahchunhnak ah mah khakha keimah nih khan a ṭha rua ka tinak hmun paoh i hman kha cu ka tuah lo dingmi thil si tiah aa ruatmi ka si. E kan ngeihmi kan ngeihmi power hi kan hruai hruaitu kan ṭuannak organization nih aa tinh ning tein kalpi kha kan nih pawl kan rian si caah khan tahchunhnak ah atu nan von kan sei lengmang mi CD, CDF sporting team kong zong ah hin tahchunhnak ah khi meithal kan fail mi nak nak khan hi tangka hmannak kong ah hin hi ca hman deuh rua lo tiah nan ruahmi pawl tu khi a um si ahcun kha tu kha cu nan hei char bak ding khi si ko te ka ruah. Principal pi tu ah hin cun kan fail mi kha fail si ko kha kha sual phawt ding zong ka um lem lo. Sinan tangka hna kha CBCUSA nih a ti lo ning committee pakhat nu pakhat hna nih amah duh ning in a hmanmi tangka hna a um ti nan theih ko sia khan cun kha kha cu individual bak in khan kha a hmangtu pa kha committee dihlak zong kha a va si lai lo. A hmangtu kan um sual zong ah khan keimah nih ka hman sin keimah khan nan hei ka ti ding ka si ko hnga. Cun lungthin dai tein chiah ṭha ko rua te ka ruahmi cu atu CBCUSA zong kha dihlak kha a ṭha tein audit tuah si lai i CDF supporting team zong cu tuah si lai i tahchunhnak ah mipi kan thin a phan bantukin tangka hna kha kan chairman hna nih a va hman sual cu liam ve ko awk kha hei si ko hnga. A ruang cu hmanmi kha a liam ding bak kha si ve ko. Keimah nih ka hman sual cun ka liam ding bak kha si ve ko i cucaah cun mipi nih khin hi kan kan process tlamtlin lomi ruangah khan pakhat le pakhat fak tuk i i blame i thachia dihlak in i tuahnak nak khan hi chungin hin zeitindah a ṭha bik in khan piahtana kan phisin lai i kan ral dohnak kan thazaang kan chuah ṭhan lai timi platform tu ah khan kalṭi hi kan herh deuh ko rua ti kha chim ka duh i cun a hruaitu ve zong nih kanmah CBC USA hrimhrim nih hin kan ngeihmi power hi a luai kawl holh hlan ko ning law a luai tungsa kan tuah lo bak ding cu si. A ruang cu kanmah nih kan derhmi ah hruaitu kan ṭuan lo, mibu nih a derhmi phu ah hruaitu kan ṭuan caah khan an derh hnawhchannak target kha zeitik hmanh ah kan philh lo hau. Cucu ahcun CBCUSA zong kan tlau ve lo hau. Kha khan kan tlau sual si cun kei cu mipi nih hin a pit tein kan ti ko lo, keimah lila zong hin ha ko hnga ka ti. Laimi hi kan dirhmun kha tlawmte he kanmah nih kan ruah ningmi thil tuahnak ah hman kan hmang sual maw ti te hna tu kha cu atu CDF nan si zongah, CNF si zongah, CBCUSA kan si zongah, supporting team kip nan si zongah khan i ralrin hau rua te ka ruah e. Kan bia zong kha dongh pah ko caah khan zahan ka bia zong char ṭhan ning law, ramleng hi kan i phelh lo dingmi cu bawmtu bak kan si, director kan si lo, order chuahtu zong kan si lo, cucun khi palen suai piaktu zong kha kan si lo. Hi kan ral dohnak lamthluan ah hin kanmah le zawn cio kha fel tein kan ṭuan i kanmah le zawn cio tu khan pasal kan thil ti khawhnak dihlak kan chuah khi a hau. Mi rian na kan va sawhkalh lo dingmi kha biapi tuk. Atu kum hnih chung kan kalnak ah hin a bupi kan si zongah, a khua kan si zongah, a peng kan si zongah kan i palh deuh dara maw ka ti ahcun khi khi zei kan ti lai, kanmah keimah ka theih khawh tawng ah tahchunhnak ah Hakha supporting team chairman hna van ṭuan i Hakha CDF vialte kha order chuah ding dedeng, ral tuk ning kong chim ding dedeng phun kan um sual si cun khakha hmaan hnga lo. Cucaah cun a ra laimi ah hin nun cawng ko usih law, kan i thlak tuk tawnmi vialte kha ngol deuh usih law, kan rian cio te hi fel tein ṭuan ko usih law, kei le cung te zong kan i palh deuh tawnmi cu zingcung hna he kan hei sik salam ko cu. Cung te le keimah nih zingcung kan sik hrim hi ka tuak tikah a tam te cang i cung te le keimah zong kan ralrin hau. Zingcung rian kha ṭha tein kan upat ding si ko e, kei le anih nih khan cun tangka te kha kan kawl ding si ko. Cucaah cun ka hei chim duhmi cu tu hin Laimi hi kan buai taktak ding si. Cun a poi zong poi taktak fawn ruang cu kum khat bak kan dil i kan tlai, kan thazaang dihlak kan chuah fawn i kan i ruahchan ning thil rat lo tikah khan kan tha a chiat dingmi zong kan mawh bak lo. Kei cu nan tha chiat tluk ding ka tha chia ve. Sihmanhsehlaw hi kong hi ahohmanh nih kan handle khawhmi si lo. Ṭuanvo a latu lila zong kha an duh tuk ruang an lakmi si ve hlei lo. Kha kanmah miphunpi nih phu kan ngeih, phu kan ngeih mi nan thim hna, an thim hna ca an ṭuanmi cio kha si ko. Kanmah zong nan kan thim ca kan ṭuanmi cio kha si ko. Cucaah cun hi zawn ah hin blame game tuahnak nakin khan hihi lesson a la in khan zeidah kan per khawh lai timi kha fiang hna usih. Cun kan tangka zong a tlau dih cikcek tiah ruat hlah usih law, ṭha tein he tangka hi a tlung kal ko lai i ha tlun kalnak kha a va fian lo sual a si si le ṭuanvo ngeitu pa nih khan responsibility ṭuanvo cu a lak bak ko lai caah khan nihin ni zong committee nih ṭuanvo kan la kho lo ti zong pakhat hmanh um lo, tangka tlau dih cang ti zong pakhat hmanh um lo i kha kha process chung tu khan mipi hi kan lungthin rawk lo tein khan kar hlang ko selaw, dinnak tu hi cu aho paoh nih hin ṭanh dih uselaw ṭha ko ti kha ka van chap duh ve. Ka lawm. Mawi a donghnak te ka khat tein ka van chap ta ve kho la ma? Siseh, tuzan ah kan van chim tikah hin kan thi hong lin cio le mipi zong nih a ruah zian in kan thiam dingmi kha van in nawl hna ka duh. Cun tuzan ah hin Sia Thawng hi tuan deuh ka chim cangmi van nolh ning law, van i mih deuh te ning law, CBCUSA kan pa le hruaitu pakhat a si tikah cun hawikom ṭha zong kan si hna caah khan kan duhmi bia paoh kan chim ko, kan in hal ko i nangmah zong a ruah zia kan thiam lo i kan mipi zong nih a ruah zia in kan thiam dingmi le kan pa le CBCUSA hruaitu zong nih kan thiam dingmi cu kan miphun atu bantuk dothlennak ah lungfak tukin thinlung dihlak in le kan si khawh tawk cio nih chiah chawva zong chuah in kan tanmi thil ah khan mipi zong nih an kan dawt cio, an kan zumh cio i kan ṭan ciomi zawn ah transparency um seh ti kan duh. Nihin ni tiang ah atu ah Pu Thawng nih a chimmi zawn ah khan zeitindah mipi an zai cang, zeitindah thil sining si ti kan i hlat lengmang tikah kan i ti khawh lo caah tuzan bantuk i fak deuh i bia kan chimnak zong a si caah khan kha zawn tete kha kan thinlung a tawi deuh bia zong tampi um lai. Cun kan pa le khuaruat kho zong nih khan aw hi bantuk tete an zaimi hi zei ruang dah transparency kan neih khawh lo, anmah cio zong fak tuk in anmah le an ti khawh tawk an neih chiah chawva in siseh, an caan vialte in siseh, an kan pek ve ṭung. Cu ah zeihmanh nihin ni tiang ah zeihmanh kan ti khawh hna lo caah a si ti bantuk zong kan theithiam u law hmailei ahcun miphun le ram caah cun lungthiang tein ahohmanh khi secret zong khi a um ding khi kei cu ka ruat lem lo. Amah belte chim caan a za za rih lo timi tu cu um phung ah khin ka hei ruah ngai ko le kha bantuk zawn tete tu ah khan i thei hna u si law cun atu kan chim lengmang mi kan miphun pi nih 10 million project hrawnghrang i kan i buaipi si ahcun miphun te nau tuk kan si ti khi a lang. Cucaah cun a si khawh chung in tutan kan dothlennak hi cu kan sining dihlak a ngai te cun 10 million te hna cu America nih sushi dawr pahra a neimi nih an neihmi si. Cucu fiang tein kan chimh hna. Cucaah cun minung pahra inn hra nih an neih komi ruangah kan miphunpi buai tlak si lo. Kan buai kan timi hi zeidang si loin transparency felfai kan neih lomi khi kan buaipimi a si ti kha mipi zong nih kan theihpi u law kan mipi zong nih atu i kan thawh ding cio le kan raldohnak kan tei hlan chung kan ti khawh tawk cio in hika hin Reverend Thawng Cin nih bia Lai bia cun amah nih a phuah rua ti ka ruah i cantawk ṭhahnem a ti ni ni tiang ka philh kho lo. Keimah zong hi ka cantawk ah ṭhahnem ve ning ti ai ruatmi ka si amah bia ruangah. Cucaah cun amah nih Lai bia phuah rua tiah ka ruah i cantawk ṭhahnem kan si cio dingmi tu kha tuzan mipi a kan ngaimi dihlak zong ka van in sawm hna i kan lungdong hrimhrim hlah seh. 10 million project kong zong ah ahohmanh buai duh hlah usih taktak kan ti si ahcun kan u le nih kan pa le nih tampi an chim cang. Hohmanh nih kan ṭan tuk cio ruangah khan a si kho hnga maw ti try cio mi si a si kho lomi cungah i ngaithiam hna usih. Amah belte cu transparency um seh ti kan duhmi bia ti a si timi te kha i theithiam hna usih law biatak tein ṭang usih. Siaza Thawng Cin nih a kan chimh lengmang mi kan miphun i cheuhra cheukhat kan pekmi chungin ṭha tein kan tuak hi dawkaw kan miphun caah biatak te kan ṭan ahcun ting million 300 dawh kan chuah khawh cu tu hi US lawng hmanh nih cu dirhmun a simi nih 10 million hrawnghrang kan buai cu 10 million hrawnghrang i fak tuk ai buai ter i ka lung a rawk timi mi rak hrawl phun kan si. Kha zong kha thei rih hna usih. Taktak cun hrak hrawl ding si lo. Leiba hmanh kan cawi rih ṭung lo. A herh ahcun leiba cawi tiang te kan kan kal la. Kan unau a si bak mi kan ralkap le kan nusal ṭha pasal ṭha vialte nih an nunnak hmanh an pek hi an nunnak pakhat hi vawleipi nih a caw kho lo cu kan fian bak ko cu teh. Cucaah cun hi thil te hi van fiang ko hna usih law atu bantuk kan chimmi vialte hi i theithiam hna usih. Hmailei a fak bik kar hlang hna usih ti kan duhmi a si. 10 million te hna cu miphun dang caah cun Bill Gates te hna vacation an lak ah hin 19 million a dih. An vacation oi khat in kalnak zak hmanh a si lo kha pasal Pathian mi fa pei kan si cu 10 million kong a buai hlah usih. Amah belte kan chimmi te hi transparency um kan duh caah a si ti te kha i thei in kan miphun biatak tein ṭan la ṭhan hna usih. 25 million tin ti lengmang mi zong hi ol tein kan chuah khawh mi si timi te kha a donghnak cu te ka van chim ta duh mawi tampi kai lawm e. Ṭha tuk, ṭha tuk. Hika hin kan comment kan comment siaci ti ko sila kan upa Tawk Cung nih Pu Tawk Cung nih buai ṭha si ṭhancho kan ṭhangcho tinak si ti la a dik mi si ko hi na buai ding si ko i mah belte buainak kha donghnak le rawhralnak ah hmang lo in khan ṭhawnnak tu ah khan hmang ko hna usih law buai tlak si ko buai bak ding si. Pu Mawi ka khat tein Hello, hello, pathawng ka chim ko. Chim bak ti lo maw? A pa chim ko, chim ko he. Ui dang ah biachim kha kai cu bak lo. Tong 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 i sum dah. I sum hlah tong ko, a caan si ko. A herh ve tiah ka ruah ca vei ah zei kan ti hnga thla mu caan tlawm te sau ka la bak ti la lo. Tu chen hi phundang ngai si i tahchunhnak pakhat van la ning law zeitik kum lio thla si kho 2015 mi si Hakha ah harnak puicim kan rak tong i kha lio ah khan mi tampi nih mihar bawmhnak in kan thawhmi phaisa kha ningcang loin a hmangmi le eimi an um tiah zai thlorh in kan rak zai. Le atu bantuk khin mipi thei in biaruah khawhnak hmunhma kha a rak um lem lo. Tuzan i kan chimmi hi a hmaan bik kha kan chuahpi kho lai lo natein hi bantuk kan miphun nih ral kan doh cuahmah lio, harsatnak kan ton cuahmah lio hmun i kan ruahchan ngaimi thil atu bantuk thil tlamtling lo bantuk i kan van um tikah hi bantuk biaruahnak kan van neihmi hi hi nih hin hmailei kar kan hlan ah thil ṭha tampi a chuahpi la. A chuahpi hrimhrim la. A ruang cu hi bantuk i bia kan ruah tikah hin thil ṭhalo a tuahtu ka si si ahcun kha ṭhatlonak kha ka ngol tak lo a si si ahcun mipi sinah mualpho ah a cang ding kha ka si colh caan rau lo ah le kha bantuk dirhmun kan si i Cuti kan chim tikah hrokhrolnak le ṭhatlonak kan tuah ti si loin tutan hi bantuk biaruahnak kan van neihmi zong ah hin hika CBC USA lei kan pa le lila zong hi a kan zohtu an um lai ka zumh ko. Sporting committee zong mu a kan zohtu an um lai ka zumh ko. Ka chimmi bia zong kha van kir ṭhan ta dawh ka duh ko mi cu thil hmaan te ka chim a theitu nanmah nan si. Cu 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 thil hmaan te ka chimmi si. Cun atu khin a khua khua thawhmi khi khua tampi cu vaurawng sin an pek ko. Kan sinah pe hlah a chiahnak phaisa zong lo kan ti ko. A chiahnak hmunhma zong kan nei lo amah sinah direct pe ko hna u ti kha kan ti bak mi hna si. A hmaan te ti ko lo si cun vaurawng nanmah kha biaruah nan herhnak kan thei hna lo ti khi si ko cu sullam cu a vai ah hei chim ko lo ahcun mu le khi he khin ai lo ko an ṭhat lo nak ka tong pawl ka bang pawl ka si lo chim duhmi cu a karlak ah khua mi tete hna zong biak an kan hal tikah ruah kho ve hna ti kan duh kan auh hna an kan zeihmanh kha respond lo tikah kha bantuk te kha kan chim duhmi kha si i cu rualrual in thil pakhat um ve mi cu hi lio ah hin CBC USA Sporting nih vaurawng nih vak kan bawm u lo ti an kan ti ve lo. Kan theih dingmi pakhat cu mu rak kan bawm u chet rak kan aupi tiah an kan ti lo. Kanmah nih thil ṭha a si hi thil hi kan miphun kan dothlennak dingah thil biapi si kan ti ve i chet tiah kanmah au in kan rak au ve i cuticun kan bawmhmi hna a si in keimah nih cun kai fian ni si ka palh sual si si le kha tu cu a remh zong remh khawh si hnga keimah pumpak kai fian ni cun cun a kal ning cu si le ka ti duhmi cu zan ah a donghnak te i ka van chim duh bikmi cu hi bantuk i vaurawng hna i biaruahnak hmunhma kan neihmi hi kan miphun nih hi bantuk thil pical kan ton i hi ban biaruahnak hmunhma kan van neih khawhmi hi thil chianak nakin thil ṭha a kan chuahpitu a si hrimhrim la hin hmailei ah kan karhlannak ah thil ṭha kan kal khawh deuhnak lam a si hrimhrim la ti kha kei nih cun ka te kha ka van nolh ta duhmi si. Kungoi ka lo. Tha tuk, tha tuk. Si. Atu ah kanmah vaurawng lei kap zong in kan vuivai mi hi kan mawh lonak pakhat cu atu kan u le nih an chimmi kha CBC cu si hi meeting tuah hi kan sawm lengmang hna i tong tuah hna usih kan ti hin an an duh bak lo le zei ti awk ṭha. Nain tu caan hi kan hon zai ve ko cang i anmah zong nih an theihthiam ko lai kanmah zong kan thindam ko lai dah tiah ka ruah le kan mawh ve lo cu voi khat tal meeting kan tuah pi kan ti hna cu hi committee tete tu kan tuah pi lengmang hna le kanmah tu kha kan tuah pi ti lo le kan lung cu rak fak ngai ve hme te te sinain rianṭuantu cio an si kan theihthiam an busy tuk ve tinak kha si. Ha takhan sia cun kan donghnak le kal cang ko tuah usih law kan siaherhmi um ti lai maw a donghnak sang hi hi kong ah cun. Sia thawng um ti maw? Hal rih ko tuzan nan thin dam selaw a hnu ah ṭuanvo ngei tak mi pawl nih fiang tak in fianh te hna seh. Anmah an rat zan ah thinhung mi nan tam tuk sual cu a buai le. Keimah tu fano ka kai zan ah hin nan thilrit vialte ṭhum dih u. Ka nolh ne la maw Pu Mawi? A vai su atu a tlai cang la. Yin zong it pa cang la. Pahnih lawng ka nolh ne la aw. Sia thawng he a chim lo. I kan mipi a kan zohmi tampi nan um caah kanmah cio zong zei hlei hmanh kan si lo bu ah kan mipi lakah atu sia thawng le chim bantuk khan kan pa le kan timi lak zongah ruahnak tenau a neimi tampi kan um. Kanmah cio zong ruahnak tenau cio kan si kho ko. I kha lakah CDF CNA ti bantuk karlak phunphai bantuk i thencheunak khua ruatmi minung paoh kha mipi nih kan theihthiam a hau. America hi an ṭhawn biknak cu check and balance an ti le mi zei hi dah a ṭhawng ding le mi zei hi dah a der ding ti bantuk check and balance an thiam tuk ruangah dawh vawlei cungah hin a ṭhawng bik an si cu. Cucaah cun kha zawn te kha van theithiam in kha bantuk minung pawl kan timi cucun supporter ai timi le CNF supporter ai timi pawl karlak zong ah hin hetchet ti a phaisa kholh hna thawng ngangmi hetchet ti a vak vai ngangmi keimah zong hi CNF supporter ah hetchet ti ka vak a chachap ah CB CDF hruaitu bantuk phun ah ka va cang hoi a pahnih in kei cu ka tang i CNF tu cu CNF CNA kan timi tu cu miphun ralkap an si i biatak tein kum 30 le kum nga nunnak thap in an caan vialte a pemi an si cang caah ka upat peng ko hna. Cu bu ah cun atu bantuk kan ral dohnak ah cun CDF kan timi pawl um hna hlah selaw zei khi dah kan lawh ve la ti kha a ruat chihmi ka si. I kha bantuk khan kan mipi zong nih kan ruah ding kha a biapi ngai rua tiah ka ruah i cucu fim cuh bantuk zong khi ka lo sual hnga dek maw ka si sual si le ka ngaithiam u law kan mipi zong nih CDF supporter ka si ti bantuk i CNF doh phun te i ummi paoh kha cu fiang te ti si ahcun keimah zong ka challenge te ko anmah zong te ko hna u mihrut pa te ti bantuk khan a cal bak i sawh chih ding si nanmah bantuk mihrut ruangah kan mipi kan tlau lai hi ti bantuk kha i ti chih ding si cang. Cun CNF ka ṭanh hei ti bantuk phun i CDF pawl zeirel lo phun i biachim kan um sual si si le kha zong kha i ti ṭhiamṭhiam ding. Kha bantuk pawl kha atu ah hin CDF supporter ai timi le CNF supporter ai timi tete ah khin mi tlamtling lo zeimawzat te kan um ruangah khan mipi hnahnok ngai in thil kan in tuahmi hna tampi um. Kha vialte kha kan mipi nih check and balance ka van timi zawn te kha kan theithiam tawn u. Hi pa te hi mi zeidah a si, khi nu te khi mi zeidah a si ti kha i theithiam in a taktak ti si ahcun nunnak an thap lulh cio. Cu chungah cun CNF nih zei bantuk dah a dirhmun a si, CDF nih zeidah a dirhmun a si, an dihlak tein kan ṭanh ding hna a si. Tahchunhnak ka chim si ahcun GTRO timi Thantlang lei a kan hruaitu kan president nih a chimmi te CNF ca i tingkhat nan thawh a si ahcun CDF ca tal ah hin cun thong 30 tal cu tho ve u tiah a rak ti bal. I cucu a lungput kha kei cu ka uar ngai. Kha bantuk phun te khan CNF CNA zong kan dirkamh hna bu ah khan CDF vialte kan dirkamh hna a herh timi te kha ruat chih tein kha ka karhlang hna usih. Kha bantuk theithiam loin mah popularity hrawnghrang maw CDF kan va ṭanh ruang bantuk phun i CNF va sawi bantuk hrawnghrang bantuk i mihrut nawn tete ummi pawl kha biafak deuh i ti ko usih. Cun keimah zong kha rak ka chawn te ko hna seh. Mah cun kha pawl minung kha mi tlamtling lo te na si ti bantuk khi theithiam cang hna usih. Mah kha kan mipi zong nih theithiam hna usih. Kha pawl ruangah minung tam tuk kan rawh caah khan CDF le CNA karlak ah biatak tein kan mipi nih hmunkhat te kan dirpi hna a hau, kan ṭanpi hna a hau, kan thawh a hau. CNF ca na thawh zong a tam tuk ti duh hlah u, nan thawhmi kan theih ko cu, kan thawhmi kan i thei cio ko cu. Cucaah cun a pahnih tein kan thawh hna i kan ṭanpi hna i kan dirpi hau timi te kha cute cu tawi nawn tein Pu Mawi ka van i thlak ta duh tampi kai lawm. Seh kan i lawm kan i lawm ṭha tuk. Sia Thawng donghnak lei si herh chim duhmi neih si le caan van in pe ning law donghnak lei kal ko si ca Pu Van na si herh mi um maw tin Seherh ti cu herh leng luang nan a za cang tu zan ca cun. Si si si. Zai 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 hi o sau tuk zai zong khabe fak la. Mah ra theih si la van ngol ko ne cang si o. Siseh kha sia thawng nangmah seh. Zai hi zai hi damnak si ve. Ti damnak si cu thinlung damnak si cu. A pakhatnak ah vaurawng bia an kan ruah duh lo tiah nan van timi cu ka thinhung bak ve nanmah bak cu ruah bak ding nan si. Sorry ngai se ka rak sik te hna lai BD meeting ah ya ka dual hna hi tluk ke vaurawng zan fatin te a kan aupi tu mi hna zei ruang nan tan duh hna lo timi kha warning pek ding ah kut ka rak voh te ve lai e kha kha nanmah zong nih theihthiam i zuam ko ti lei tu kha van chim ko ning law i makha khan van point ka duhmi cu cunglei ka chimmi bia i ruah kan herh timi te kha char ka duh caah khan si hmailei zong ah hin bia i ruah deuh kan hau kanmah hi kan fim deuh kanmah hi kan thiam deuh kan ti kho deuh ti phun in khan cun ahohmanh hi miphun ai kan awh kho lo kan zapi te hi miphun kan si cucaah cun nangmah na lar bik ruangah khan miphun caah nangmah lawng khan na ti khawh tinak si lo nanmah phu rian nan ṭuan khawh bik ca khan hmai nan kal kho lai tinak zong khi si lei fon lo cucaah cun a cawlmi vialte bia ruah kan hau e hmailei ah cun vaurawng zong nih bia nan ruah ve hau kanmah CB zong nih mi kha bia kan ruah ve hau cun kan bia chungin khan a donghnak lei si ca van char ko ning law tuten ral kan thawh tikah hin a biapi ngaimi cu tangka kan hmuhnak kong te hna hin hmak kan lak lo dingmi kha biapi tuk keimah bia chim ka thiam ruangah keimah ka ṭhawn ruangah hohmanh hmak la ding kan si lo kan miphun ral a tho kan lung a fak dih kan ei hnga dingmi rawl bak kha kan chuah i kan thawh dih Ngai ngai cu aho hmanh fawi tein thomi kan um lo. A har tuk har tuk. Har taktak khin nan tho dih lai lei zohkhenh ding nan ngei cio e cucaah cun hi tangka hmuhnak kong ah hin vaurawng nan si ah CBCUSA kan si ah aho local committee tete nan si zong aho hmanh Chinland Club kan si zong ah ral thawhnak ca i tangka kan kholhnak kong tangka kan hmuh kong nak kong hen aho hmanh nak lak ding kan si lo miphun vialte kan cawl caah si ko ti tu kha cohlang ṭi ko hna usih. Ral kan ton caah khan kan lung a fak i kan thawhmi khi si ko. Cun cucaah ram rian ṭuannak hin ahohmanh nih keimah hi ka ti kho deuh, keimah hi ka si deuh ti lungput kha kan ngeih sual lo ahcun a biapi ngaingai. I ṭanṭi kha kan herh. Taluk phungthluk hi pastor ka ṭuannak zong ah hin tha ka pe ngaimi cu Taluk phungthluk ah a ummi cu hruaitu ṭha nih cun an hruaimi hna nih khin hihi ka hruaitu a si ti an hal bak lo an ti. An hruai a hruaimi hna pawl nih khan a kan pu hi ka tei ti an ruah i an chan chung pumpuluk hi an va hngal lo an ti. Cu tluk tiang in khan hruaitu ṭha nih cun anmah kha an hruaimi hna hmanh nih khan ka hruaitu a si ti hngal lo tiang in khan dai tein mi a hruaimi khi an si. Cucun ram rian kan ṭuannak ah hin kan ṭuanmi zong hi mi nih thei tuk hna hlah seh. Kan ṭuanmi zong hi aupi tuk hlah usih. A ṭuantu khi ṭuan ko hna usih. Piang ko in chim ahcun mah rian ṭuannak fak tuk a langhtermi pawl hi ṭuan taktakmi khi si theng si tawn lo. Cucaah cun chungmaru tein va pilian tu in lian ko hna seh, va tlawh an kan tlawh si si ahcun ruahhang a ko la le khe kan reu viar la. Thuk deuh te tu in khan ho theih lo tein khan felfai te i ho leader zei bantuk zawn i position kan neih zong a zuam cio ko hna seh. Cun i ralrin a haumi cu CNF le CDF then kong kha cu a ceih ceih bak lo ding mi si. A ho nan si kan si zongah CNA le CDF he a cu deuh a kha deuh ti phun hi cu atu lio cu kan rian kan tuan lo ding si, leader kan tuan lo ding si ti kha challenge nawn mi bia ka chim. Zathawng Cin nih ti khan ti tiah nai vong lar ve te salo a CDF deuh e CNF deuh e ti phun nawn i bia chim mi cu tu lio ah cun kum hnih kan kal cang ca hin leader tuan lo ding si atu to hlan zia hin hnan kan si. A ngai ngai te ahcun CDF chuah ka ah a thei ve mi lawng te kan si caah khan a ngai ngai cun CDF a um ah hin atu lio supporting team vialte hin nan thei lo cu piang ko chim ahcun hi lio ah zeitin dah CNF he khukhan rak si, zeitin dah CBF CNF structure chungah CDF, CDF a hong lu ngai ngai cun CDF hi CNF structure chung i army le cozah i army le palek le firefighter mi tat an um bantuk tein khin pakhat hmanh ṭhen lo ding kha um ṭi bak mi kha si ko. Mah supporting team pawl he kan feeling kai sual tawn ko, kanmah thapek deuh mi pawl kha tuk in kan chim sual tawn. Ngai ngai te ti ahcun nangmah pakhat nih CDF na uar tuk, CNF na uar tuk ruang khan ral kan tei lai lo cu. An dihlak ten ral an doh ṭi tu khan kan tei lai. Cucaah cun mipi zong nih tu lio ahcun hruaitu kan si zong ah tangka thotu kan si zong ralrin haumi cu ṭhencheu phun bia chimmi cu nan committee khan chuah cio hna khakha kan i tlaih a ṭha cang ka ti. Kum hnih siko a cian nawn mi pakhat in bia ka fun. Atu lio i ṭhencheunak hi a biapi deuh khi kha biapi deuh ti phun hi cu a zei bantuk an si zong a dam lomi hruaitu an si. Cucaah cun khakha committee in chuah dih ding an si ti tu kha piang ko in hei chim ning lo kha zawn te ka van cian pah. Cucaah cun supporter pawl nih hin a chung muru thei ṭung lo in khin khi a chung i rian rak ṭuan ning rak thok ning thei ṭung lo in khan nizan ti ni ah committee ah hong i tel cia tlang au e mipi lungthawh e tangka han thawh mi hrawnghrang kha i tlaih e kha kan tangka in khan kan mah naih niam pawl cio kha thiset ter hrawnghrang kan i timh dih si si ahcun hlan lio ka bia kha ka kir si ahcun ralkap tei cu chim lo zabui hmanh tlai kho le lo. Cucaah cun kan kawl hi theih ding si. Atu lio hin ṭhencheunak kong le a hi a biapi deuh a kha biapi deuh ti zong um lo cun hngak lak ding zong pakhat hmanh kan nei lo. Kan zapi te kan hei ṭan ṭimi te khi si ko. Aho nangmah pa na fit ruangah, aho keimah pa ka fit ruangah hi rian hi a kal lai lo. Kan dihlak tein pakhat le pakhat i upat bu tein thil dik ṭanh bu tein kan kal tu ah khan teinak kan hmu ko lai. Pathian bian ka bia donghter ning tuzan hi cu kan chin hi ṭha pah hlah kho. Ṭha ko, ṭha ko. Pathian nih Israel mi pawl hi Pathian nih hin Israel mi pawl hi Kanaan ram hi a kamh bak hna i a min hmanh hin kamhmi ram, promised land timi duhdim nunnak ram bak kha kamh hna i cawhnuk le khuai le tin luang lai te lai lai holh i ṭamh moih kan duh dingmi vialte a tlinnak ram kha Pathian nih kamh bak hna kha an pek hna ti si bak. Cucu Egypt in khan an i thawh tikah obstacle timi promised land phaknak ding ca hin dawnkhantu thil tam tuk um. A hmasa bik ah Egypt in chuak i zeidah an ton colh ti si ahcun tirawl ah an buai colh. Tirawl an van buai le cangka tein khan mipi ṭheo cu an lungtawi ko. Exodus 16 kan rel tikah khan a hi ral hi hi lam hi zei ruang ko ah hin dah kan zawh? Egypt sal te tan ko i Egypt nih an kan pekmi rawl te ei kha kan ngai deuh an ti, an phun zai. Promise land khi an philh cikcek. Lam cung an tonmi harnak nih khan saltannak an kirter ṭhan duhnak thinlung tiang a pek hna. Cu tikah Bawipa hruaimi an si kha an hngalh khawhnak hnga ding caah khan Pathian nih changreu kha nikhat ca za lengmang na pek hna, mana changreu pek hna, nimte sa a pek hna, a tampi zong kha khonter hna lo, an herh chom te kha a pek lengmang hna. Cuticun Bawipa nih a umpi hna nak kha langhter. Cun rili sen hna zeitin hmanh i tan khawh lo dingmi hna an tong, zawtfahnak hna an tong, rul hna nih a cuk hna, Jordan tiva hna an tan, zeilo nih Pu Sem Lian ner kan chim e, Pu Sem Lian chimmi ma si o si ko. Zangtlang ah crusade an tuah i an piangthar tuk i tarnu pakhat kha a piangthar kho bak lo e. Ka pi zei hlan na pianthar lo an ti. Ah, Pathian hi ka duh ngang ve ko nain hin vancung kai ngai ngai hi cu ka ṭih pah e ti ti. Zei hlan ṭih bik cu si an ti. Jordan Jordan tilet nan timi kha ka tan ngam la lo ti ti. Jordan tilet hna i tan hau. I Pathian nih kamh ciami an kalnak lam thluan hmanh ah hin mu ei tan ngam lo dingmi piahtana nih khin tuk a kham hna. Mah tikah cun saltannak hmun kha an ngai ṭhan lengmang. An promise land Pathian nih a pekmi hna hmanh kha an zum kho tawn lo. Fawi tein an phan bak lo. A donghnak ah an zual tuknak cu kei nih ka mawhchiat ngaimi hna cu an phak lai bak ah khan khuatawn phan cang i hong zoh tuah u an ti hna i dok ah pasal pazaza atu CDF supporting team bantuk pawl han si lai cu CDF ralbawi CNF ralbawi pawl hlei nih an team na i Hanan ram cu hong zoh tuah u te pahlei nih an thlah hna cu pahra bang an ngamh hoi lo cu a si kho bak lai lo, an ngan tuk, zeiti hmanh an tei khawh ding an si lo, cucaah cun kan ti kho lai lo an ti. Negative bak in an rang kir hur ko. Mah tikah cun zumhnak a neimi Joshua le Caleb nih cun a Bawipa pekmi hmun na si caah hin Bawipa kan lei ṭan si cu kan kal kho ko hnga dawkaw, i thawh phot ko si an ti. Cucaah cun biafunnak ah chim ka duhmi cu Pathian nih pek ciami promise land biakamhmi ram hmanh hi fawi tein phak khawh si lo bantukin hin atu Laimi nih chan thluang thluan in sal a kan tanmi Egypt sal bantuk i sal kan tan i promise land bantuk i a luatmi ram miphun le ram kan hei fuhnak lam thluan hin a ol lai te cun ruah lo bak ding si. Kha a ol lomi lam kan kal lio ah hin chikkhat kan harnak ruangah saltan saltan ṭhan kha kan duh deuh ko te phunzai ding si lo. Cun kan hmailei ral hi ṭih riangmang kan si kho bal lai lo ti ding zong kha si lo. Kan zapi tein Pathian thawng in Bawipa nih atu manah changreu kha nikhat ca za tawk te thlak hna bantukin meithal zong hi tu hi Bawipa nih za tawk te nikhat ca kan thlak lengmang ko. Cucaah khan Bawipa bochan bu te khan kal hlang u si law Bawipa thawng in teinak kan hmuh ko lai. Kanmah ṭhawnnak thawng in a si lai lo, hriamnam thawng zong si lai lo, tangka nan kholh khawh tuk ruang zong si lem lai lo, CNF CDF an ṭhawn tuk ruang zong a si lem lai lo. Bawipa nih a kan dirpinak thawng tu in khin kan tei te ko lai. Lamthluan an pakhat le pakhat sual i puhnak, pial sualnak, i mawhchiatnak zong tampi ko hmanhseh kan goal kha tlolh hna lo seh. Amah belte cu atu lio caan ah hin mah hmak lak duh phun in um hlah usih. Ṭhencheunak bia ka khat hmanh chim hlah usih. Keimah ka ti kho bik, keimah ka ṭhawng bik timi lungput zong ngei hlah usih. Aho hmanh kan ti kho bik lo. Kan zapi te hi miphun khat kan si. Vaurawng nih nan thiam ning nan cawl, CDC USA supporting team nan thiam ning an cawl, pengtlang supporting team nih thiam ning cawl cio si. Raldomi nih an thiam ning an cawl cio. Aho hmanh hmak lak awk kan um lo. Kan dihlak te miphun ca kan si ko timi lungput he Bawipa bochan buin kal ko usih. Kan palh sualmi um si le hmailei kan kar hlannak a kan bawmtu tu ah kan cawng ko hna usih law palhnak kan cawng hna usih teinak lei kal ko si ti kha ka van fun duhmi si kha lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm. Ah, vai ah amah hi a lungsau cem lai ka ti le ka rak tuzan cu a lungsau cem ding kan thim le a rak sau taktak ko. Kan i lawm, kan i lawm. Si, tuzan ah rak kan zohtu mipi vialte, si, zei thil kan tuahnak poah ah minung kan ruah ning kan hmuh ning aa dang cio, kan saduhthah a dang cio i tlamtlin lonak chungin tlamtlinnak zong tampi chuak. Tlamtlinnak chung zong in tlamtlin lonak ah thil a kal chel tampi. Cun zei thil paoh hi a ṭha lei in ruat in a si khawh chung tu in thil dik lo thil ṭhalo tu cu ho cio paoh nih hrial i doh i a ṭha bikmi i zuamnak in kan dothlennak zong ah thazaang chuah chin lengmang hna usih law thaizan kha hika program special in hman ṭhan a si lai i tuzaan i rak kan zohtu mipi vialte thaizan ah hi kan rak chuak u. Kan ralkap nungak a hmurka nan ngeih rih lomi hna khuhmi khuhmi cu khuhmi kan ti ko cu khuhmi kha thaizan ah ka hin kan rak on te lai i cu ahcun kan ralkap ralṭha taktak mi pawl hika hmunhma an rak ṭhu lai. Anmah nih bia tampi an kan ruah lai i ti kha thawng van in thanh ta hna seh. Kan i lawm. Tu cu donghnak lei ah GA arfi na rel lai ma biak ku? A tlai cang natin update tu van tuah la. Update ve ka nei. Okay. Ka zawn hin Faron khuami Pi Iang Par sinin dollar 100 zing hmu operation caah cun Van Zabiak kha Van Zabiak sinin dollar 150 zing hmu operation caah mah pahnih te kha ka vun nei le nan cungah lawmnak tampi kan nei zapei van bank piak ta hna usih. Le tuzan arfi bura kan pe tu kha tampi bak nan um khatluk buai bai lio ah khan a tom tom bak nan rak che ve le kan i lawm tuk le thaizan tua khan ti a tom tom in kan van in che ve te hna la arfi bor kha kan i lawm tuk. Hello. Je nangmah caan num har tuk maw? Ah har lo moi. Ra nuam ko se. Zan zong ah kan caan hi zan fachiar te a sunglawi peng ko kan caan hmang hi mu. Tu zan zong ah vaurawng caan kan hmang hi sunglawi hringhran le hramthok in a dongh tiang ah kan zohtu mipi nan dihlak cungah lunglamnak tampi kan nei le vaurawng thazaang a petu nan dihlak cung zong lunglamnak tampi kan nei le a bikin hika hmun ah tuzan ah a kan telpitu Sia Thawng cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A donghnak bik ah Pathian bia in thazaang nan kan pekmi cungah khan kan i lawm tuk i ya cun ra kan kan tei dingmi hi zeitin zeitin kanmah kan si khawhnak cung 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 si loin Pathian nih a kan telpi lawngah kan tei khawh dingmi kha a si a hmaan tukmi si. Pathian bia i thazaang na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha vun chim si ka van duh le atu hi cu buaibanak kha cu a um cu um ko lai natein mipi kan lungdong ding khi si lo. Atu hi zinghmuh operation hi a biapi tukmi si. Zinghmuh operation hi zeitluk in a biapi timi khi kan chim chim ding zong khi a hau tuk lem ti lo. Kan thei tukmi kan fiang tuk ciomi si caah khan mah tu mah za tu ah khan tampi thazaang chuah kutsam kho rak kan zuam piak ko rih ko law thaizing zong ah kan ralkap tete i hmurka zong theih buin caan kan hmang rih ko lai i zinghmuh operation caah khan fakpi in thazaang chuah rak kan zuam piak ko u timi ti kha a donghnak in van chim khomi siseh law mah vial in khin kan caan khi kan donghter ko lai le thaizing tu ah dam tein kan tong ṭhan te lai. Mangṭha chun ṭha ti ti buin kuthlir bu tein. Ah, Nangmah nih live na thah lak kha. Si si si.